paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal innde payngal ngal nandayde e payle. Miɗo salmina on, miɗo lanndoo si ɗon e jam. Nokku kala ko wonɗon e ko jooɗorɗon. Est-ce que hito ngon no moƴƴi? Le son est bon? Le son est bon. Ok. Ane ɗo anndi ɗe mari invité jo Aliou Kona, tawaaɗo ka communication UFDG. E ono ko kotiraawo men janɗuɗo e nder parti o. Bien sûr, faala non atto taw en ƴettude mo. Woodi yewtereeji buy ɗi mi faala yewtude. Ɗon anndi CNRD ɓe jaabitike CEDEAO. No yurmi haa ko mi woni yi'ude CEDEAO no waɗa birdi birdi, malgré taw no buy faamaali. Hannde fayɓe buy no ka CNRD, ɓen compte bancaire ji maɓɓe ɗin ko CEDEAO woni anndaa. Hannde buy no Lagine, sa inni ɓe compte bancaire, ɓe anndaa ɗum. Buy no ton. Buy no Lagine, sa inni ɓe compte bancaire, ɓe lanndoto ma ko honɗum woni ɗum. Ɗo no yo mi yewtu on, mi faala taw 1000 partages avant qu'on bouge. 1000 partages parce que déjà, dans 5 secondes, peut-être, on a 500 personnes. Si mi CEDEAO, ino maƴa ɗo enna. Kupi bancaire ji CNRD, ɓe arane taw ɓe lanndo, ɓe annda taw, ɓe faama. Est-ce que oui, bien sûr. Ko wiyetee kon CNRD, ino mari compte bancaire. On anndi la Guinée, ino ton buy, je vous dis, hein, je vous parle à la connaissance de cause. Il y a des jeunes en Guinée qui n'ont même pas de compte bancaire. Mais fii yo mi yewtu on ko CNRD jaabiiɓe kon. Tawon ino yaadi, arana ko birdi birdi. Je demande 1000 partages. 1000 partages déjà, on a là, on est là combien? Déjà 103 partages, je dis 1000 partages. On bouge. CNRD, ɓe wanno hannde conférence de presse, ɓe jaabi CEDEAO. Ɓe wanno conférence de presse, ɓe jaabi CEDEAO. Pour les gens qui m'appellent sur mon WhatsApp, téléphone on no yani, imo fusi, mo plantini, on wata lan heɓugol. Wonɓe lan kadi noddugol ka numéro en direct, téléphone an on mo yani, o yi tactile on. Donc, so noddi lan ɗo, wata lan heɓude fewndo ɗo. Juste, je sais que beaucoup de personnes ont tenté de m'appeler. Et ay so noddi lan ɗon ni on wata lan heɓugol. Juste encore, je dis à côté Aliou Kona, c'est pas la peine de m'appeler. Parce que sa noddi lan ɗo, a wata lan heɓude ɗo. Juste, sa ari ko live an, tu vas commenter, comme ça je vais te prendre. Merci. Voilà, chers Guinéens, chers compatriotes, on bouge avec 1000 partages avant qu'on prenne notre invité. Vite fait, plus vite que possible. Et voilà. Weltano kadi Guinéen ɓe ɓe massivement ko ɓe yalti kon ka hoore laawol. Voilà, yaltuɓe ɓen ka hoore laawol fow. Fii habbagol Kondino, Habbo Ibrahima Diallo, Jeni Alpha. Voilà, anndintinna on kadi yewtere ko président Cellou Dalein holli kon. E nanɓe ɓen buy nani, woɓɓe faami, woɓɓe faamaali. Sabuna, e souvent, la weltano kanko honorable Ablaye Bakindia, ko anndintinni ɗon koronti ko place Alpha Condé, sabuna o waɗuno koronti fii sokugol men, Alpha Condé kay no doit natteede koronti. Mais no woodi piiji buy ko yewten, mais d'abord, je veux voir ici 1000 partages avant que je bouge. 1000 partages. Déjà, on a 287 partages. 1000, on bouge, hein, chers Guinéens. Allez taper le bouton. On y va. Alpha Condé place makko on ko Koronti de. Ko ton woni place makko on parce que il a construit Koronti pour emprisonner des gens. Donc, si bandijo on nangama, sokama, kanko kadi mo duwa natteede Koronti. O anda si no weli sokugol goɗɗo e hoore tooñe. Ɗon andi non, yimɓe ɓen ko duwa faamude, Alpha Condé ko bonnuɗo. Sûrement. Bonni kadi bonnere hulɓiniinde e nder leydi Lagine ndin. Mo bonni ɓiɓɓe leydi ndin, himo bonni biyenji leydi ndin. Donc ɗum ɗo wanaa si ko pellet, ko yimɓe ɓen anndu ɗum ɗon. Naa si mo bonni, mo bonni leydi ndin, bonni ɓiɓɓe leydi ndin kadi. Donc sa bonni, a bonni kadi ɓiɓɓe leydi ndin. Ɓiɓɓe leydi ndin no duwa ma rappelude ɗum ɗon. Donc ko sen timmini ɗo 1000 partages, on bouge, hein. Tapez les boutons, hein. Vous êtes nombreux, mais il y a certaines personnes qui ne veulent pas partager. Ah, donc si tu ne partages pas, il faut quitter. Moi, je demande 1000 partages. CEDEAO e jawɗere mum, CEDEAO e anngal faamu mum, CEDEAO ko maƴata tun cikko, yaa Lagine e waɗugol birdi birdi, hino kirɗi, hino yurmi. Sabu na buyno ton, fuɗɗori ko armée haale, no gasa no fanɗi Guinéenjo, sinaa wonɗo ka Occident, wonaa ɗo yoɓireede compte bancaire. No fanɗi haa, kono ay tun CEDEAO faamaano. Ɓe sikkuno ɓe hulɓinay puccisiiɓe ɓe. Ɓe sikkuno ɓe hulɓinay jom pinka en. Haray ɗo Lagine, menen ton fii bankiiji haananaa men, sabuna ko marɗo mbuuɗi marata e banki. Lagine, ko marɗo mbuuɗi marata e banki ka. Haray e nder muɗum, fala taw, jusqu'à présent, ça me manque, hein. Je vois pas le nombre de partages. J'ai dit 1000 partages, on a 436 partages. Je dis bien, 1000 partages avant que je bouge. Nous sommes déjà 1300. Président Cellou Dalein, ɓe anndintinni wonɓe communiquude au nom de l'UFDG. Ɓe anndintinni kadi, hay si ɓe alaa ka réseaux sociaux, hiɓe nande ko woni kon feƴƴude. Kono ɓe holli, y a pas d'esprit de vengeance. Ɓe holli, si ɓe yatto yenni, o wata on jaabo. Ɓe ya ka RTC to, na ka RPG de. O sabuna, sa buttini goɗɗo, a liɓi mo e leydi, a ruki mo. Si on ɗon yenni ma, haray o faalama tun ukkagol. Sabuna, o a yenna e huɗaaɗo neene baaba, o inna fillitii mi nana, haray huunde o waawanaama. Donc, Pular woni ko mi haalani on ɗum. Non, moi, en ce moment, c'est moi qui ne vais pas aller. An fii ɓe innaali yo mi yaw, mais vous savez, moi, je vais pas avec des décisions de personnes. Moi, je vais avec mon décision. Vous comprenez? Min tuma mi faala yaade Lagine o mi yaay. Na fii goɗɗo yaay naɓata lan. Donc, kala ko yaata, anndu ko no yahanta, na yahugol tun fii yahugol ka. Donc, là où nous sommes, on fait notre service. Avant aujourd'hui, nous le faisons. Et aujourd'hui aussi, nous le faisons et on va continuer de le faire. Wonɓe ɓe Lagine, eɗen weltani on, wonɓe lan ndaarude télé Lagine fow. Faalaaɓe lan yiide Lagine, e saa'iiji arayɗi ɗin, c'est imprévu, ñande goo kadi on yi'ay lan. No on ɗon la yiirude ɗoo ni en direct. Et c'est que beaucoup de personnes m'ont appelé, m'ont dit. Vous savez pourquoi je dis? Moi, je fais pas mon travail pour une récompense. Vous comprenez? Mais ko mi watta ko, na yo fii yo goɗɗo récompense am. Parce que la Guinée, c'est chez moi. Je me bats pour la Guinée. C'est pas, je me bats pas pour que quelqu'un dise, Paikoun Saré, tu te bats pour que quelqu'un te félicite. Nous ne sommes pas de ce genre de personnes. On ne cherche pas des gens nous voir pour dire, voilà, ko Paikoun Saré, pacha, pacha. Ɓe ɓe feƴƴino ɗon quoi. Ça va me suffire. Sa partage vidéo an on, a like, ça m'a suffi. Yaadu Lagine, ñande moment on ari wo, mi yahay. Salmina tonton Momo, mon boss. Salmina ɗo, tanti Kajjatu Momo, waɗaɓe barki. Sabuna, diaspora e désespéré, ɗum fof yahi Lagine. Diaspora ɓe ɓen, ɓe noddaa, ɓe naadaa ka nder salle. Désespéréɓe ɓen, ɓen ɗon darii ka yaasi filmi. Mi haalana on, ay Colonel Doumbouya nodditi, si woɓɓe yahi tun ɓe naata. On sabu on ɗum. Il y a des diaspora, il y a des désespérés. Vous comprenez? Les gens qui sont désespérés en Europe là, ils appellent seulement, on entend, ah, les diaspora, on appelait les diaspora, ils se lèvent automatiquement, ils vont en Guinée, sans motif, sans programme. Parce que vous savez, il faut que les gens comprennent bien. Et je le dis haut et fort. Il y a des diasporas, il y a des désespérés. Mais il y a beaucoup de désespérés qui ont quitté l'Europe pour venir en Guinée. Ils n'ont pas eu l'accès aux salles. Parce que avant aujourd'hui, vous ne foutez rien. Et maintenant, là aussi, vous ne pouvez rien apporter. Donc, quand on appelle les diasporas, mets-toi à jour. C'est les diasporas qu'on appelle, c'est pas les personnes qui sont désespérées. Donc, il y a des diasporas, il y a des désespérés. Les gens qui se lèvent de l'Europe pour venir en Guinée en pensant, ils vont en profiter de Colonel Doumbouya. Je rigole. Je rigole, c'est pour cela que je dis, je demande 1000 partages. Vous savez, moi, je parle pas beaucoup, mais quand je tape, les gens vont comprendre. Le désespéré n'a pas de place de diaspora. C'est-à-dire, un diaspora, c'est pas celui qui a une nationalité européenne. Un diaspora euro, tu viens de Dakar, tu viens de qui ce soit. Kala ka iwruɗaa e aduna on, si tawno a piiruno, gertiɗaa, holluɗaa ko waawuɗaa kon, ñande kala tippuɗaa ka leydi, na kanko Colonel Doumbouya innata, "Miɗo faala maa yiide." Ko konu makko ngun innata ma, "Kaari ari, ko maa yiida e makko." Donc ɗum, désespéré ɓe buy yahi ɗo, inni wo diaspora no nodda. Ɓe naataali ka nder salle ton, ka yaasi ɓe dari. Vous pouvez pas avoir accès. A naatataa nder ton. Parce que a waɗaali liddu fus. Ay, ay, yimɓe en kirlan salmina siraaɓe haali balɗe. Na fii hannde, ko fii ñande goo. Kala kon ko watta. La Guinée feƴƴiino ɗon. La Guinée wanaa on esprit fewndi. Menen mi wonay ɗo, min mi wonay ɗo Dakar ɗo, mi waɗa ko mi faalaa kon la Guinée. Donc, ñande kadi mi yahi la Guinée o, ɓe annda, ouais, il y a un diaspora qui est venu. Est-ce que si aujourd'hui, c'est toi qui as dit de dire, voilà, telle personne de venir en Guinée? Non! Donc, 1000 personnes, on bouge, on a perdu beaucoup de temps. C'est juste pour vous dire, chers Guinéens, les désespérés de l'Europe n'ont pas de place de diaspora en Guinée. Ainsi, vous allez voir des résultats sûrs et certains. Woɓɓe kupi biyeeji cikki ke la Guinée, sikki ko kamɓe nodda. Men fankay goy, ɓe yahay tun ɓe na, eh, telle personne est venue, ɓe na, non, il faut t'arrêter là-bas. Ɓe na, va là-bas, tu vas te flanquer. A daroto ɗon haa conférence lanna, a naatata. Sabuna, il faut te battre pour de bonnes causes. Hannde ɓe yimɓe piirunooɓe fof, on annda hannde buy dogunooɓe ɓaawo Sellu no maapi. Hannde dogunooɓe ɓaawo Alpha Condé sont victimes. Hannde heɗitee yewtere kanko Ismaïla Condé. Et j'ai entendu un gars dire que nous sommes fiers et nous sommes héros aujourd'hui parce que on a refusé de demander pardon à Alpha Condé. Et quand on voit des diasporas qui se lèvent, bang, ah, Doumbouya ne connaît personne. Vous savez, le pouvoir et l'aventure, c'est deux choses, mais qui n'est pas différent. Yo vasto ba. Sa yahi, a wi ka leydi ma la Guinée, hay si ko Sénégal yawɗaa, hakkille maa ɗen sanjay parce que a wi e milieu mo wonnoɗaa on, a ari e milieu holluɗo sa gollaali a ñaamataa. Sa yahi Europe, ɗa anndi taw wanaa ko accuɗaa kon la Guinée, ko honno ngurndan maa ɗan asirirta. Haa wuuraa Europe, waawaa nafude mawɗo maa. Waawaa nafude hoore maa, heɓaa ngurndan moƴƴan. Ay no wonɗo ga on sikki l'Europe ko puyndan walla Sénégal ko puyndan, on ɗon jooɗo inna ɗa boni. O inna jooni a moƴƴa, an ka feetuɗo, an ko nii walla ko nii walla ko nii. Donc, sikkunooɓe ɓen, laamu no mari goreejo, laamu alaa goreede, laamu ko capacité jokki. Ko ɗum waɗi si ɓe miijiti haa ɓe inni pouvoir. Ko pouvoir on, ko ko mari doole woo, ko ɗum jokkondirta. Donc, min e mi waawata gollata ka laamu. Haray musiɓɓe, 1000 partage on bouge. Woodi message mo mi jonnanta CEDEAO, fii yo ɓe faamu ko ɓe jokki kon ko birdi birdi. Awa diaspora ko yahi ko Lagine fof darii ka yaasi taw on seytin. On gollaano ɓaawo. Ko ɗum waɗi si men inni on wanaa on diaspora, ko on désespéré. Donc, un diaspora et un désespéré ne correspond pas. Woɓɓe yahi Lagine ɗo. Hay goɗɗo anndataa ɓe yahi. Ah, ay ɓe yahi ton goɗɗo ndaarataa ɓe. Parce que déjà c'est des désespérés. Tu peux pas être désespéré, rendre service à un peuple digne. Menen men change stratégie Facebook on ɗo. Hannde waɗɗo sama kala waawataa men yaadude e amen. Sikkunooɓe ɓen fof ko fenaande jokkuɗen. Hannde laaɓanii ɓe ko goonga de, sabuna si ɓe yahi kaka yaasi ɓe dartoo de. Ngara ɓe uddita hundukoji maɓɓe. Bo yaay Lagine ɗo wonta journaliste. Beaucoup de diaspora vont rentrer en Guinée, ils vont devenir des journalistes médias. Ara ko ɓe yahi o ma on ɓe filmay. Ara ko ɓe yahi o, ɓe huɓɓini téléphone ji maɓɓe, filma yimɓe, caméra o maɓɓe, ɓe defa, ɓe wona caméraman ɓe, c'est-à-dire, ɓe wona yimɓe waɗooɓe journal ji. Aɗa journal ji, kala mo ɓe yi, ɓe filma. C'est-à-dire, ɓe feetino. Hakkille ɗe eggino, ko neeɓi. Comprenez? O buya e ɗo Lagine. Beaucoup de diaspora, ko photo ɓe artorerta. C'est des images. Ko photo ɓe naɓorta. Ah, Mariama Dalaba, Jajallo, an sa yahi Lagine, ɓe jaɓɓoto ma ka aéroport. Kono buyno ɗo, ɓe iway leyɗe Porto, ɓe yaha, ɓe ndaara Guinée, ɓe waɗen ɗo photo. Guinée jon daro, ɓe waɗa selfie, ɓe feƴƴa. Ay, Guinée jon ko non. Ni mo yahi Lagine gollaano ɓaawo ɗo, sa ɗon ko photo watta, waɗa photoji, waɗa vidéoji, nelda yimɓe ɓe. A yahata Lagine a neldoraali ɓe. Ɓe waɗa birdi birdi. Donc, ça c'est clair. Ko presse nde on tigi wonata. Ka presse wonata werde ma nden. Wonaa ɗo ka nder salle. Sabuna mi holluno on ɗo nde ñande suka wakkiliiɗo. Oɗo ko diaspora. Na birdi birdi. Ko ɓe woni le vrai diaspora. Parce que ɓee ɗo ay ɓe hewti. Ko Colonel Doumbouya inni, he, yo naatu. Ɓenna, si ɗa gayna koy Colonel Doumbouya ara tinna ya naatu. Ndaare ɗo. Namo kala jooɗotooɗo de, ɗo. Ɗo namo kala jooɗotooɗo. Ɗo sa hewti ɗo, hay si ka diaspora, si a mérita, a jottaako ɗo. Ɓanneneɗa micro. Nokku. Hii, ɗum alaa miɗo anndi Colonel Doumbouya walla mi anndaa mo. Ɗo, sa jooɗike ɗo anndu tu es important. Quand tu t'assois ici là, sauf que tu es important de. Ɗo na ka jooɗe tiire photo. Ɗo ko ko jooɗe wowle. Sa jooɗike ɗo a wowli, tu comptes. Sa ari ɗo non jama ɗo o yii. Voilà, hannde o yii kondino en. CNRD addanno ɓe cortège. O yii Jeni Alpha en. Hannde artiste o e buy la Guinée. Ay ɓe waɗi denna bo, ɓe heɓata yimɓe. Na ɗo fii yimɓe yaha bo ɓe aéroport. O yahay ɗo artiste ɓe buy jonno yahay Côte d'Ivoire, ɗo na leer retour, a wiyay ɓe, a wiyay waɗoɓe campagne. Donc, piiji ɗi anndoton, on dit réel, musiɓɓe, tappe bouton on mayn, hara hino yaawi seeɗa. E vite fait, mi wolaali fii hay gooto de. Min naali Paul Pierre, ko mi inni mo yahi leyɗe Porto, sikki fii leydi ndin, lanɗo keso ari. Inni kañum ko diaspora, sa yahi ka yaasi dartoɗa, parce que a waɗa hay huunde ko tawata diasporajo no reconnaisse. A tawaaka e ardiiɓe diaspora, a tawaaka e communauté diaspora, haray ko birdi birdi woni ko jokkuɗa. Donc birdi birdire nden non, iri mbaɓɓaare nden marsata, parce qu'il faut travailler dur pour avoir. O si fo ƴettima komo, ɗa anndi wana komo, haray ko jokkuɗa kon ko sooɓe, haray ko ɗum woni nder ton. Wonɓe lan noddude an kadi pay ko saare aɗo la Guinée. Acce yahan ɓen ɓe wonana en. Ɓen ɗon gaynana en piiji buy ɓe yahuɓe ɗon. E ɓen yahuɓe ɗon, ɓen ɗon walliteeɓe tun. Ɓen yahuɓe ɗon, ɓen ɗon gaynana en ton. Enen kadi, si ñalaande nden hewti, haray meɗen ara. Menen ka min yahi wo, wanaa fii wonugol yahi tun de. Haray no woodi ko naɓi men. Ko yahata wo ko mission. Anndi, buy no yawitiigo e fiyango, mais min lan anndi ko mi leader. C'est un leader. Ko mi immatricule temporel. Sa woni leader, haray ɗa anndi t'es leader. Et cette peuple qui me dit, Paykun Saare, meɗen faala yaar la Guinée. Tan Alpha Condé wallan la mi yaay la Guinée ka. Donc, tan Colonel Doumbouya kadi accee la haa tuma faala o mi yaha. Voilà, c'est ça ce soir encore, c'est ça que ça s'agit. Haray ko ɗum, men yahay, si Allah jaɓi. Abbee tun, ta ñale aw jangala. Ɓe fokkiti ka woɗɗi. On a 801 partages, ça nous reste que 191, 199 partages. Haray ko ɗum jama, tappu bouton on may. Faut partager. CEDEAO ari la Guinée. Ɓe jooɗodi e Colonel Doumbouya. Hiɓe wi'a fii compte bancaire ji. Hiɓe inna ton wo militaire wayasata. Haaju militaire e wayasugol. Haaju militaire e wayasugol. Awa, miɗo faalaa non yewtude Pulaar. Kono ko sen timmi ɗo 1000 partage, mi yewta on. Kanko Colonel Doumbouya ko jaabii ɗi bandiiji ɗo. Ɓen ni accu hakke walla men, men hetta ngal aéroport ngal. Menen men yaha. Sabuna, ɓe toto haa Colonel Doumbouya ñaaɗa. Ɓe toto haa ñaari wonta ngayu. Si CEDEAO no feeti, si CEDEAO no woni délinquant, si CEDEAO anndaa ko gerete, ɓe taway ɗon Colonel Doumbouya o ko piiɗo e hoore ni. O ko to wonno. On anndi on to. Ko sakkiti wonde ton. On anndi kam makko on ka buruure ka. O anndaa doy. Fodé Kariya. O ko Fodé Kariya iwi nangi Alpha. Donc, hannde piiji fof on haalay. Lanɗo bandi si nangaama ko yo hootu ka place ka duwa ɗon. Donc, dans ce cas, haray CEDEAO arduno e hulɓinirgol ɓe piiji dan. E wi'ugol ɓe, menen, men fermay compte bancaire ji mon ɗin. Men haɗay on wayasugol. Ɓe no sikkude, ko touriste yaagal ko Alpha Condé sutti ko la Guinée ɗo, maƴa tun cikko Paris, maƴa tun cikko Hollande, maƴa tun cikko kala ka faalira leyɗe ɗen. Ɓe ɗo no holli o kamɓe na ɓe touriste. Haray non ko son timmi ɗo 1000 personnes, de 1000 partages, parce que min ɗon anndi sen yaada en faamodira. Min en fof anndi. Ko na kono ɗi jenta, kono ɗi yarata non. Ay sen yaada en faamodiray. Voilà. Ƴoƴƴe bouton on, ɗon hollu gañaneendi. Déjà, on a 874 partages. He, c'est ça que ça s'agit. Haray ɗon anndi sukaaɓe buy no la Guinée ɗo. Sukaaɓe buy no la Guinée. Sukaaɓe buy no la Guinée. Ɓe waawataa anndude ko honɗun woni hay compte bancaire taw. Kono so on timmi 1000 partages, ñande goo artisiijo meɗen wi'eteeɗo Sayfon Balde, o yaltinno son, ay mi anndi taw o wonaali prêt taw fii heɗitagol lan. O yaltinno son, o wi'i, alaa ko waawaaɗo waawi. Woɓɓe yenni mo. Min ni wata ɓe yennu mo. Parce que ɓe anndaa ko fii honɗun waɗi so o wowli ɗun. Ayle ɓe, mo inni alaa ko waawaaɗo waawi, yewtere buy no ɗon. Ko goonga le. Mo inni ma alaa ko waawaaɗo waawi. Ata mo mono. Sabuna, sa miijitike, da fela nani. Abbelan, parce que 1000 partages on timmaali. Mi yaada e Sayfon Boy. Voilà. Voilà. Ƴande goo waaluno ɗun, woɓɓe moni. Mini wata ɓe monanu mo. Wata ɓe yennu mo. Awa hannde kadi si no woodi ko Alpha Condé waawi, yo waɗi. Ka. Ay, mi anndi on wonaali taw prêt. Yaaden e on programme ɗon taw. 2000 partages, mi lanndaaki ɗun ɗon, ko 1000 partages, c'est juste, on bouge. Ko ñande goo waali ɗun. Oh, woni e waarude. Ala. Alaa ko waawa ɗo waawi. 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 Alaa ko waawa ɗo. Ay, ko goonga o wowli. Annde Usmaani Ñeeloy no marno sombeere ha, kono alaa ko waawa ɗo waawi, o susta wowlude. Heɗi keɗa korboya, o inna wo tuubani Sellu Dalen, a fuɗɗi taw. Waawi. Alaa ko waawa ɗo waawi. Ko ñande goo artisiijo on, Sayfon Boy, o yimi o son, o yaltini, woɓɓe yenni mo. Awa ɗo kay, do Alpha Condé ƴi'e jogi, alaa ko waawa ɗo waawi. Haray musiɓɓe, no mi anndintiniri on non, so on timmi 1000 partage, en waawa yaddude faamondiren, haray ɓe holli 1200 partage. Ko atti kon, ko ɗo salminten heɗotooɗo Paykun Saare fow, nokku kala ka o heɗorta mo, woni paykun, woni mawɗo, woni debbo, woni sonnaajo, kala ƴettoowo téléphone mun, tanda jogitoo leer e feccere, leer ɗiɗi heɗitoo Paykun Saare, Alla tami humpite fenaande, jaɓo amiina. Haray Paykun Saare no salmine, no lanndo siɗa e jam, ange ɓeynguureeji ma. Ko atti kon, ɗon anndi ko wiyetee kon CNRD, ko huunde marnde doole e fewndo ɗo e leydi Lagine ndin. Awa, mi anndintinna on taw non e o clan wiyeteeɗo CNRD, base maɓɓe militaire on, ɗon anndi ko Fodé Kariya o wonnoo. Ko tawi taw ko nokkuure banque wo Orange Money. Banque wo ko sa neldii mo ɗi e Orange Money, parce que Fodé Kariya a konta e banqueji wonɗi ton ɗin. Haray non, ɗon anndi si tawi ko CNRD ɓe woni hulɓinirde fii kuppugol banqueji, ɓen haaju mun alaa e ɗum. Sabu na ɓe anndintinni Alassane Ouattara, kamɓe kontuuji maɓɓe ɗin, kamɓe soldaaɓe ɓen ka CNRD, ko Orange Money. Ko Orange Money woni kontuuji maɓɓe ɗin, Orange Money. Jooni non marɗo Orange Money, haaju makko ko Ecobank fermata. Haaju makko e ko Banque Nationale fermata. Haaju makko e ko Fessi Bank fermata. Ɓen haccaaka e ɗum. Ɓen banqueji maɓɓe ɗin fop ko Orange Money. Ko dépôt, retrait. Salaire maɓɓe on ko Orange Money yarata. Miijitee Fodé Kariya, ka laddeeri, ka tawata banque alaa, on mbo yoɓetee ton mbuuɗi. Donc, menen Lagine, mbuuɗi ɗin ko waɗa ɗon, hetta ɗon. Donc, menen haaju amen alaa. Aray ɓe anndintini ɗun Alassane Ouattara, ɓe inni Alassane Ouattara kamɓe si ɓe faalaa ɓe CEDEAO fermay kala ko wiyetee kon banque e nder la Guinée. Ɗun aanina CNRD. Aray CNRD anndintini ɓe banque maɓɓe fof Orange Money. Si tawii no an banque maa on ko Orange Money, haray jamaa on ko yo faamu ɗon, ɓen ɗon haccu mun alaa. Ɓe wi'i ɓe wo ɓe yahataa hay nokku. Wo kamɓe ɓeynguureeji maɓɓe ɗin, ɓe wayasataa. E Colonel Doumbouya kadi jaabi, wo kamɓe ko ɓe soldat. Soldasi, ko anndiraa si naa guerre wayasataa. Haray soldat on, militaire on, ko anndiraa ko hiwgol leydi ndin. Wo si tawii kadi ko ɗon ɓe faaliranaa ɓe, haray marsaali. O sabuna kamɓe ɓe faalaaka yahugol hay nokku. O kamɓe ɓeynguure maɓɓe nden fof hiɓe la Guinée. O alaa ka ɓe yaha teppere tew, ɓe alaa ka ɓe fokkitiri. Ko fokkutuɗo yahata, kamɓe déjà ɓe fokkitaa, kamɓe CNRD. Haray kamɓe haaju maɓɓe alaa yaadu Faransi, haaju maɓɓe alaa yaadu Ameriki, haaju maɓɓe alaa yaadu hay nokku. O faalaaɗo ɓe yiide wo, aray haa la Guinée. Compte bancaire ko kupete, si Orange Money kupaali, haray haccu maɓɓe alaa. Haray ɓe anndintini ɗun ɗon Ginenɓe ɓen. Ɓe anndintini non e toɓɓere marnde nafa nden. Tawata ɓiɓɓe Gine ɓen fow, mo hawji o bonnay, ko ɗun ɓe innata ta ñale hawjan kala. Haray ɓe anndintini kamɓe CNRD, wata gooto hawju, sabu na e gooto hawjinta Ginenɓe ɓen. Kamɓe CNRD ɓe ari ɓe anndintini kadi konu ngun, ta ɓernde goɗɗo bonu. Alpha Condé buusataa teppere tew. Si ngala tawti ngala, ɓe helay ngal. Wono sabu on ɗun e toɓɓe buy. Alpha Condé o, o wanaa njaatigi hay gooto. Ɗon anndi hannde ɓe junni miijo, haa ɓe junni miijo. Kono weccinoowo ma on, weccinoowo ma on ko takko ma wonata. Woɗɗitiiɗo beppinta, woɗɗitiiɗo faabotaako ka wuro. On nanne ñande goo miɗo wi'a balɗe soori buy lanni. Alpha Condé alaa ko yoɓa ɓe. E nder muuɗum, wanaa iwoowo Senegal waawi nanngude Alpha Condé. Wanaa iwoowo nokku goo waawata nanngude Alpha Condé. Ko ayni mbuuɓe ɓen, ko ɓen waawata mo nanngude. Sabuna ko ɓen jonnaa pinka yo hiw population on. Si ari non e saa'i, haa tawi Alpha Condé waawataa ɓe jonnitude hakke on maɓɓe kun, ɓe rewataa e makko. Mi holla on ɗoo taw vidéo ñande goo mo mi wanno, sabuna on saa'i hari miɗo yewta fii Colonel Doumbouya. Holla on vidéo on ɗoo, yi'on mo, annditon nden ñalaande. Annditon non ko vidéo neeɓuɗo goy. Vidéo neeɓuɗo, neeɓuɗo non. On vidéo non no mi waɗirnoo mo, hari buy nde ñande ara heɗito, ndaare ɗoo vidéo on. Ko nii musiɓɓe wonɓe darde, ko nii musiɓɓe wonɓe darde Payku Saare ka fewndi ɗoo nii. Alpha Condé no jiɓi ko honto o ittata mbuuɗi fii yo waawu yoɓude ɓee militeerɓe wonɓe ɓaawo makko. Ɗon anndi musiɓɓe, lamɓe Afrik. On nani, ko honɗun waɗi si mi holli on ɗun ɗoo? Ko ɓee sikkunooɓe Payku Saare ko woni ko wolde ko birdi birdi. Ɓe wonɓe darde Payku Saare ka fewndi ɗoo nii. Alpha Condé no jiɓi ko honto o ittata mbuuɗi fii yo waawu yoɓude ɓee militeerɓe wonɓe ɓaawo makko. On anndi musiɓɓe, lamɓe Afrik. On anndi, nden ñande mi wanno on vidéo, hiɗon anndi, yimɓe ɓen no anndi. Kono waɗi haa mi artiri o, wi ko vidéo neeɓuɗo, hari miɗo niɓɓiti. Ko nan ton fow ko haala, nanngooɓe ɓen Alpha Condé menen men annduno ko neeɓi ko wonɓe ɓen ɓaawo makko. Ko ɗon taw men fournisi effort njano, ko wiyetee ko guerre de communication, an hiɗa yawiti kono portojo no teddini ko wiyetee kon guerre de communication. Communication ko yi'oton ko, ko huunde marnde stratégie, tawoore, nde waɗay bonheur, nde waɗay malheur. Ko min influenceur blogueur waawi addugol doute entre Alpha Condé e cadre ɓe makko. Ko menen influenceur blogueur waawi on yewtude ko woni kon arde la Guinée, hara hewtaali. Ko menen ɓe blogueur ɓe wonno yewtude fii Colonel Doumbouya. Ko neeɓi. Vidéo ji ɗin no woodi. Haa ñande goo min ni si Colonel Doumbouya si a immaaki, yawɗa nanngude Alpha Condé ɓe nanngete. Haa woɓɓe goo wi Colonel Doumbouya maayino. Hiɗon annditi ka? Vidéo ji ɗin no woodi ko min na birdi birdi. Min ni ko neeɓi neeɓi. Nanngo on Alpha Condé na ka woɗɗi o iwata ko wonɓe ɓen ɓaawo makko. Parce que ko ɓen anndi ko honto ñoƴƴata mo si nanngam. Buy no jiɓi anndude e gardiiɓe waɗɓe témoin holluɓe nannguɓe Alpha Condé ɓen, ɓe woɗɗaamo ka nder palais. Haa woɓɓe goo lannditii. Ɓe nanguɓe Alpha Condé, est-ce que na nder ton ɓe wonno? Ɗon andi buy faamaani, si ari haa e saayi, si yibbi, wo si heewi yibbay, ko pular non woni ko yewta. Wano kun paykun keɓɓukun Alpha Condé. Paykun keɓɓukun Alpha Condé, pan. E hino ɗo, kamɓe RPG goy ɓe jiɓi. On yii, Alpha Condé ari no mantori ɓe, hino hoolori ɓe, o yii ko kun paykun ɗo, yahi waɗi Alpha Condé, pak, jogiti mo haa o yoori, o inni, "Monsieur le Président." E hino mo. O yii mo ɗo. Ɓee ɗo, ko ɓe woni soldat. Ko ɓee ɗo kadi tun non waawnoo nanngude Alpha Condé, hara ngiiru ŋaañaaki. An e min ko haala. Parce que ko ɓee ɗo, ko menen tun waawnoo kadi anndingol ɓee ɗo, si ɓe immaaki ɓe nanngi Alpha Condé, ɓe waray seefujo maɓɓe on. Ko menen addata renseignement, menen addata, yewta ko honɗun Damaro miiji, yewtata ko honɗun Kasori Fofana faala waɗugol, yewta on ko honɗun kanko e Jaane o miijinoo waɗugol. O réseaux sociaux golli, Allah waɗi barki e moƴƴinɗo Facebook. O walli ɓiɗɗo pullo buy, hay si lorri. E nder mun, e duttu ko jogi kon fow, meɗen jokki, men décourageaki. Fii honɗun a lanndaaki, men menaçaama e menace mayde? Annda jokki tun, ko sama kala men jokki. Menen, meɗen anndi ko soobe. Ñande ko arno haa ɓe miiji wo ko maa tun ɓe nannga Paykun Saare, ko mandat d'arrêt. Alpha Condé yahi firi ya o kambani mi, min ko min o sakkitoto kambande kadna makko. Sabuna yewtere ko yiyataako, si yaadi e kuuɗe, a taway no mari nafa. Atte non e saare Konakiri nden, anndintinnen jamaa on. Ko haɗi Alpha Condé o waawa yaltude leydi ndin? Ko hatta Alpha Condé waawa yaltude, no yahay haa toɓɓe jowi, haa jeego. Alpha Condé no mari lobby bandiiji hulɓiniiɗi. Mo innima Dumbuya no huli Alpha, ko fii tun yo haala feƴƴu. Sinaa ɗun, Dumbuya wanaa huloowo neɗɗo. Ɓen ko wi'etee kon kulol ɗun iwriino ɓe ka hakkille maɓɓe. E mo innima Dumbuya no huli Alpha Condé, himo jogiti Alpha Condé ka bonɗo jogetee ɗon. Ko goonga non, hannde buy no duwa faamude, les militants qui ne mangeaient pas, les militants qui étaient pour l'RPG Arc-en-Ciel, je vous appelle de rejoindre l'UFDG. Que dans ce sens-là, on n'a pas de l'esprit de vengeance. Moi, c'est là que je vais appeler les militants patriotes d'RPG comme Ismaïla Condé de rejoindre le parti de l'UFDG pour aller aux élections. Très important pour vous, pour vos parents, pour vos enfants. Et si aujourd'hui quelqu'un pose des questions, qu'est-ce que Cellou Dalein a fait pour la Guinée ? Va lui demander qui a fait le pont entre Kouroussa, non, non, entre Kankan, Sigiri. Cet village s'appelle Djeli Bakoro. Demande-lui à grand-père. Dans l'histoire, j'ai suivi un ministre qui était premier ministre temps de Lansana Conté, qui avait fait le goudron entre, c'est-à-dire la frontière Kourémalé, Kouroussa. L'enfant de Kankan, pose-toi des questions à tes parents. Tes parents vont te répondre qui a fait. Et si tes parents ne te répondent pas, demande-moi à Païkou Saré, je suis disponible à te donner ces renseignements. Ainsi, il y a beaucoup de lobby à dire. La Guinée ko heɓi kon ko golla, ko ɓuri kon fanɗude. Tawata hani batte mum no nafitirode ko Cellou Dalein. O andi ko maninkaajo huɗaaɗo tun innata dartoto Cellou Dalein. Maninkaajo huɗaaɗo tun, barkinaaɓe nandi. Wallahi billahi, si ɓiɗɗo maninka joɗɗinaama ɗa, a landike mo, a yahi a landike neene ma e ben ma, o goudron waɗaaɗo entre frontière Mali Bamako haa ka ɓe innata ɗon Kouroussa e ponji mum, ko mbo waɗi? Lando tun Mama Soro ma ɓen te ko Cellou Dalein. Ah, directement, ils vont te dire ça. Jooni non, c'est pas la peine de mourir pour rien. On veut un changement pour tous. J'appelle aux Guinéens et je vous rappelle, Doumbouya, c'est pas votre ennemi. Doumbouya a vu des jeunes innocents de Kouroussa qui étaient tirés en balles réelles. Il a suivi cette action. Doumbouya a suivi les enfants de Kouroussa. A été tiré par des balles réelles. Il y avait un jeune qui était décédé. J'avais ces images avec moi. Donc, Doumbouya a suivi ces images. Là où je vous parle, il a dit oui, pour quelle raison on tue nos frères de Siguiri ? Ils sont manifestés pour deux causes. Cause d'électricité, cause de l'eau potable. Et jusqu'à présent, il y a des personnes mal intentionnées qui veulent vous insulter pour rien du tout. N'acceptez pas cela. Doumbouya, c'est notre frère guinéen, comme moi, Paikoun Saré. Toi en place, quelqu'un peut être président. Il faut que les Guinéens se laissent dire, hein, telle personne, enlevez cet esprit dans vos têtes. Soi-disant, telle personne, c'est votre ennemi. Le pire ennemi de la Guinée, c'était Alpha Condé. Et il a tué des gens à Kankan. Il a tué des gens à Kouroussa. On a frappé même des parents aux côtés de la mine de Kouroussa, de Siguiri. On a suivi, mais ça vous dérange pas. Vous voulez seulement applaudir pour applaudir. Alpha Condé, c'est pas un Malinké. Alpha Condé, l'ex-président de la Guinée, c'est un Burkinabé. Et tout le monde connaît. Mais il y a toujours des Malinké, il y a toujours aussi des communicants des RPG qui ont compris, qui veulent dire, voilà, maintenant on veut la paix, on veut la transition transparente. Quand vous venez dans ce sens, vous n'avez pas de problème. Quand vous venez dans ce sens, on n'a pas la haine contre vous. Nous sommes tous Guinéens. Donc, il faut laisser des trucs dire, tel ci, tel ci, c'est ton ennemi. Comment quelqu'un peut être ton ennemi et il te connaît même pas ? C'est bizarre. C'est bizarre. Arrêtez l'esprit de vengeance. Dans ce cas, kamɓe hiɓe metti faaminde moƴƴa Maninkaaɓe ɓen. Woɓɓe e maɓɓe, parce que woɓɓe faamino. Ka ɓe ƴetti ɗon frère jo maɓɓe de sang comme ennemi, hino yurmi haa. Dictature ko yi'oton ko, dictature yaagal ngal, ko Europe ngal fuɗɗaa liteede. Afrique ɗoo, dictateur jo laamotaako ɗoo, ɓernde makko waalo. Ɗon anndi fii honɗum? Oo gere ɗoo, hay Occident no tawa e makko. Sabuna, ɗii bandiiji ɗi yi'oton ɗoo, ɓe duwanooka ardaade. Ko hold-up électoral ɓe waɗi. E hoore tooñe e jattugol. Ɗa waawi wonde wi'ude Cellou Dalein welataama, kono reconnaisse acteji makko bien ko waɗani kon leydi ndi. Dans ce sens, il faut reconnaître cela. Et aujourd'hui, toute personne digne qui aime la Guinée, le changement de la Guinée, il aime Doumbouya. Aujourd'hui, vous avez vu des Peuls se lever pour le soutenir, des Malinké, des Soussous. Les jeunes qui communiquent au nom d'Alpha Condé, si vous ne arrêtez pas cela, vous mettez Alpha Condé dans le danger. Hakkunde en e Allah. Les communicants qui insultent Doumbouya, c'est vous-même qui met Alpha Condé en danger. C'est pas comme ça on doit soutenir un président, comme vous le disiez. C'est pas comme ça on doit soutenir un ex-président. Quand il parle, ça ne changera pas. Donc, ce que je vais vous dire, chers militants d'RPG, militants fidèles, on ne peut pas vous pardonner soi-disant libérer Alpha Condé. Mais si tu veux venir dignement dans le parti de l'UFDG, la personne est bienvenue. Donc, la Guinée ɗoo, buy no anndunoo ko e hoore tooñe woni, ɓe yiɗaano ɗum wowle. Kono, si Allah ari, piiji ɗin sanjay. Ko mi torotoo kamɓe militant RPG, militant tawɓe wanaa ɓernde bonde woni ka maɓɓe, ko fii yo la Guinée change. Ƴettee pawle mon ɗen, arton ka UFDG. Parce que ɗon reenani hoore mon, RPG maayi, on alaa leader jo. Si tawi ɗon waalanaaki on, yahon e parti goo, selon yennindiro esprit de vengeance. Ko ɗon anndoton ka UFDG wanaa leñi leñi woni ton. Ko ɗon anndoton ka UFDG wanaa parti Fulɓe Fuuta, ko parti kala Guinéenjo. Fow no noddita nootagol, inscrivez, wona dans les normes. Kotiraaɓe mon no ton, yewtooɓe ko yewtoton. Donc, si on ƴetti ɗo tun exemple wano Ismaïla Condé, ça, c'est pas des arguments. Vous allez voir. Si en gayni e ɗum, yewta on non, fii CEDEAO on, no ɓe ardi. Sabuna, kamɓe CEDEAO, hiɓe anndunoo ko ɓe fokkitani kon la Guinée ko fenaande. Kono menen, men waawataa dartagol CEDEAO, parce que sa dartike mo nafataa, o lorrete. CEDEAO ko yimɓe lorrayɓe, ko maandita histoire Afrique on. Ko yimɓe fallayɓe, ko kala ko fenaande woni, c'est un clan de l'amitié. So ndaari e toɓɓe buy, ko tawata Guinéen jon wullitoriiɓe, hay huunde ɓe nafaali en. Sattuno haa Cellou Dalein wi'i hooloraaɓe. An militant kon ɗum hoolorta CEDEAO. Kono, si giɗo alaa, ko gaño jalidete. Si CEDEAO araano, kamɓe RPGiste sikkunooɓe ɓen Alpha Condé yahay, si CEDEAO ari, ɓe heɓay non déception. Kono hannde laaɓanii ɓe, CEDEAO ari, CEDEAO yahi, ko même chose wonata. Ko ɗum men faalanoo on faaminde, ato hewtude hannde, hara on kellaali amon e hoore fenaande. Ko Alpha Condé amini hoore fenaande. Mais dans ce cas, hannde laaɓanii on, CEDEAO waawataa accutude Alpha Condé ka woni ɗon. Haa ɗum faalnuɗon humpitagol, on humpitike. Kadi, sanction hay gooto ñiiɓataa e leydi la Guinée ndin, menen meɗen wonani on neɗɗo yaltinɗo men e problème. Ko menen waawi waɗude la Guinée embargo, menen population, menen ɓiɓɓe leydi ndin. Ko menen waawata wiide, hannde la Guinée waɗaama embargo, tawata la Guinée wonti e embargo. Ko menen innata la Guinée libéré, hara la Guinée libéraama. Buy e mon goy weltaaki. Ele so miijitike on tawi ko goonga. Si Dumbuya araano, hari nambara ɗuuɗi e leydi ndin. Sabuna no faalano ɗon non yen yaaru, ɗum marsataano e hoore on bani Aadama. Neɗɗo conscient. Onon on miijitaaki, on ƴettuno men menen ko men torti. Kadi fii ɗon men baali e be'i, kono hannde ko men wonnoo kon wullude e nder duuɓi 10, onon hay yontere on wullaali taw. On fuɗɗike huude faamu. Menen, duuɓi 10 e ko fawi, meɗen fesa. Gooto faabaaki men sinaa Dumbuya. Onon non, onon ka wonɗon ɗo lini nii, on fesaali taw hay yontere, on fuɗɗike noddugol gauche à droite faabo. O yi non na worɓe. Kono no président Cellou Dalein anndintiniri non, haray hay si ɓe sappaaki lan, kono ɓe sappike waɗay ɓe siga ko mi watta ko. E ato ko neeɓi, menen men alaa esprit de vengeance ka aduna amen. Men alaa kadi yennude hay gooto, menen ko men wonaaɓe yenneede. Depuis duuɓi heewuɗi. Menen buy no ƴettunoo Paykun Saare, ngal payngal ngal janngaa, payngal la'ifuwal ngal anndaa e huunde. Kono ɓen sikkunooɓe no janngi, no faami, no mari compétence, annde ko mi ben maɓɓe ka réseaux sociaux. O anndi min mi sokka juuɗe e wi'ugol mi waɗanii huunde kaari. Sabuna ɓe ni les bons faits payent, les mauvais faits payent. Kamɓe président Cellou Dalein ɓe anndintinni yewtere maɓɓe hannde ka Porto Français. Ɓe inni mo yenniima teddin hoore ma, holla mo needi. Sabuna ko yewtere woɗɗunde woni ko ɓe wowli. Haa ɓe ƴetti ɓe wi'i, on yii menen. Ɓe wi'ay men fow, kono men jaabotaako fuy. Hara ɓe holli kala on communiqué au nom de l'UFDG. Mi naali de au nom de ta part. Parce que y a des communicants de l'UFDG. Vous comprenez? Il y a des communicants de qui ce soit. Hino ɗo buy na on communicant UFDG. Commencez par moi. Moi, je suis pas un communicant de l'UFDG. Ko on woni communicant de UFDG, ko on neɗɗo stiltiraaɗo ka UFDG, jogitiiɗo badge yewtugol au nom de UFDG, tawaaɗo e bureau de communication ka UFDG. Mi anndaa son famille quoi. Min ɗo ni, Naa mi communiqué o UFDG. Si mi yewti walla mi waɗani UFDG de travail, c'est ma volonté. Ko ɗum buy duwanoo faamude, menen combat ji amen, c'est pas un combat de récompense. Vous comprenez? Wanaa combat de récompense. Min ko mi wonɗo, je travaille pas pour l'UFDG. Mais je suis une personne qui participe de soutenir cette parti. Ani ko ɗum woni buy faamaali goy. Buy si faamaali ɗum ɗo. Sa woni neɗɗo yewtoowo fii huunde, vous comprenez? Tawi wanaa a membre jo ton, wanaa a communicant jo tawata hiɗa aristra holluɗo ko wonɗa ko yewde ko e parti UFDG wonɗa wolugol, a naa communicant jo ton. Donc, les gens qui communiquent au nom de l'UFDG savent bien. Président Cellou Dalein andintini kala kon ko yewtata au nom de l'UFDG, y a pas de haine ni vengeance. Vous comprenez? Wanaa haine walla vengeance. Nous, nous sommes des soldats du peuple. Menen ko men soldat ɓe peuple. Menen ko men piiranayɓe fii yo njaggu e miskino accu. Ko ɗum woni rôle amen o. Menen wanaa men communicant tawoowo ko fii parti. Menen ko men communicant permanent. C'est-à-dire, kala ka bonheur e moƴƴere, meɗen tanƴini no moƴƴani leydi ndin, ko ɗum men jokkata. On faami ka? Ko ɗum buy duwa faamude, ko hombo woni communicant jo UFDG, e ko e hoore honɗum o woni communicant de UFDG. Toute une personne désormais qui veut communiquer au nom de UFDG, tu dois aller t'inscrire dans les responsabilités. Yaha inscrivoɗa. Handinaɓe, oui, min ko mi communicant jo UFDG, si mi yewti huunde, c'est au nom de l'UFDG que je parle. Vous comprenez? Kala waɗo siga ɗin communication ji ɗon, no duwa immaade, sa andi wana birdi birdi. Si tawi non, voilà, tu es activiste, tu es blogueur, tu parles ce qui concerne ton pays, voilà, tout ce qui passe en Guinée, tu vas, voilà, tu es responsable de tes actes, tu es leader, voilà, tu es leader. D'abord, moi, c'est notre sang qui se trouve dans l'UFDG, notre parent. On est obligé de soutenir la vérité qui passe là-bas. On faami ka? C'est pour cela que je vous dis, il faut que les gens réfléchissent bien à ce qu'ils disent, à ce qu'ils font. Nous, on entend tout, mais on observe. Ko ɗum no waɗi, si min ni on, onon kadi ɗon duwa andugol ko hombo woni communicant jo UFDG, e ko e hoore on no communicant. On andi menen, si président Cellou Dalein waɗi huunde, tawi men yii menen feewanaa men, men inna e président Cellou Dalein, ko waɗuɗon kon ɗo waalanaaki men, changer de stratégie. Parce que nous sommes des blogueurs influenceurs guinéens. Si colonel Doumbouya, so waɗi ɗo ko waalanaaki men, ko menen, ko min tun, walla nanditayɗo e an, yaltata. Inna colonel Doumbouya ko waɗi kon waalanaaki ɗo, c'est pas comme ça il doit faire. Pour quelle raison? Parce que nous sommes des personnes qui écoutées par tout le monde. Et nous avons cette plateforme de vous dire ce qu'on veut et le moment qu'on veut. Nous ne sommes pas contrôlés, innugol ko parti walla ko telle personne nous contrôle, non. Donc, kono si tawi ko nom de UFDG que tu communiques, a duwa ka yewtude yewtere, tawoore, nde yewtere ɗon, c'est pas l'UFDG qui t'a dit de le dire. Vous comprenez? Ko ɗum mene, mi wona mi neutre, hein. Moi, je fais un combat pour la Guinée. Pourquoi je rappelle à cela? Ko fii kay mo kala yo faamu ko honɗum woni réalité entre communicant e ko wona communicant. Donc, ko woni sa yewtay fii huunde, tawata ko e nden huunde ɗon wonɗa, ko ya anndu ko ɗum ɗo wonɗa yewtude fii muɗum, e ko ɗum ɗo wonɗa yewtude. Menen non, ko ɓiɓɓe Lagine fof men piiranta, ko men leader. Leader permanent. Donc, dans ce cas, aujourd'hui, on a lutté contre Alpha Condé pendant des mois, pendant des années. Ala waɗi, en waawi mo tappude. Jooni kadi, lutte on lannaani. Hiɗen fokkiti e projet njano, debout, fort. Ko tawata ko fewndo ɗo, mo kala sensibilisata ɗimmo mum. fii yewtugol mo, on mo faalaɗaa yo ardo ka leydi maa. Woni maninkaajo, woni forestierjo, woni pullo Fuuta. Hannde premier amen rôle on tawo, premier amen rôle on ko yewtugol. Naa dey fii yo goɗɗo mo CNRD noddan ina Paikoun Sarre, vraiment, ce que tu fais me plaît, je te donne telle chose. Non. D'abord, mi feƴƴina yewtere Colonel Doumbouya, sabuna ko neɗɗo immiiɗo décidi o libéray ɓiɗɗo Guinéenjo, o itta mo e nder tampere. Men yewta ma, men suusina ma ko men suusi kon. Innugol ma honɗun? Colonel Doumbouya o bona. Colonel Doumbouya ko nii o wayi. Colonel Doumbouya ko nii men miijori mo. Colonel Doumbouya ko ɗun ɗoo wowli, ko ɗun ɗoo waɗi. So o gerdini hino moƴƴi. Men inna ma ɓiɗɗo Guinéen wata ƴettu mo gaño. Men naada ɗon e hakkille yimɓe ɓen, men faamina ɓe. Menen mi waɗi rôle amen on. Ça, c'est une rôle. C'est pas dire que voilà, ko Colonel Doumbouya nel ma ya waɗu ɗun, walla telle personne, non. Nous sommes des serviteurs. Si ɗun lanni, si élection non fokkitaama, men annditinna non konu ngun, ko hombo woni président Cellou Dalein, ko honɗun woni ko waɗani leydi ndin fewndo o laami, so laamike ko honɗun o waɗata. Vous comprenez? Ɗun ɗoo non ko rôle ma an Guinéenjo fow. Ça, c'est ça qu'on appelle sensibilisation de la communication. Mi toro ɗoo non onon ndaarayɓe fow pour nous aider. Fii janɗingol yewtere président Cellou Dalein. Ñande en yewtay, innen tay ndaaru fuufa lafuuɓe ɓen. Kono, a waawataa innude a ndaarataa fuufa lafu si no wele. Ay mo jooɗike ndaari France 24 itti bimbi a kiikiiɗe a ndaari fuufa lafu, parce que fus ɓe addantaa ma. Kono e nder mun, a jooɗoto ndaara, parce que hino welu ma. Vous comprenez? Dans ce cas, Guinéen ɓen ko doit faamude hannde, ko maapini buy, ko maapini buy, ko est-ce que élection présidentielle on, o organisete no yaawiri walla no neeɓiri? Hannde buy ko woni pose des questions, ko homɓe woni membre ɓe ɓen ka CNRD? Donc, ko mi anndintinta on, ɗum ɗon kadi ɓe ara yewtugol, ɓe waɗa gouvernement maɓɓe on, ndaaren programme ji maɓɓe ɗin, ndaaren si c'est apprécié. Et si c'est pas apprécié, je serai la première personne à dire ce que Doumbouya a fait, nous ne sommes pas d'accord. Exemple, quand il prend un ministre d'Alpha Condé, mettre dans son gouvernement, on va s'opposer à ça. Quand il prend, je dis bien, quand il prend un ministre d'Alpha Condé, durant 11 ans, ce bandit-là en train de nous humilier, de nous faire ridiculer, nous serons la première personne de s'opposer à cela. Parce que ce n'est pas des serviteurs du peuple, c'est des serviteurs de leurs intérêts. Bien sûr, on va se dire non. Aujourd'hui, c'est nous-mêmes qui se lèvent dire non à la CEDEAO en Guinée. Et si Doumbouya prend une personne au niveau du gouvernement d'Alpha Condé, on va dire non, cette personne, c'est un bandit, il ne doit pas être à côté. Ko menen mari on rôle ɗum, radio susta wolde ɗum. Radio, télévision n'ose pas de le dire. Parce que ça y est pas, mais ils sont capables de tout. Radio waawata, mais ko menen tun waawi yewtude ɗum. Aduna on kadi heɗoo ɗum e nder leer ɗiɗi tawata aduna lan fof o anndi. Ɗum ɗon non, c'est quelque chose à gérer. C'est pour cela je vous dis, être blogueur qui a un projet, tu seras toujours populaire. Un blogueur qui n'a pas de projet, il n'aura jamais 1000 vues ou 500 vues. Parce que tu n'as pas d'objectif. Kala ko ari, an hiɗa fokkitani. Wono humpaaɗo fow heɓata fus. On va mika. Donc, ça fait partie aussi de notre combat. Et il faut que yimɓe ɓen jaɓon ɓe humilia on, jaɓon ɓe dégrada on, jaɓon ɓe hersina on, jaɓon ɓe yewta on piiji fow. Mais min, ka mi woni ɗo, miɗo mari objectif mo mi faala waɗugol service. Et je n'attends à personne pour le faire. Parce que c'est mon métier. Mo inni ma waɗugol blogueur yagal, c'est pas un métier. Demande-lui, est-ce qu'il peut faire une vidéo de 10 minutes? sans insulter personne, sans faire, voilà, de mauvais caractère. Ko mi toroto communicayɓe ɓen, onon de l'UFDG, y a pas de l'esprit de vengeance. Honɗum woni ɗum? Ko président Cellou Dalein woni ko holli. Ɓe wonɓe ka RPG, ko yimɓe tawɓe, ko ɓe tampuɓe no tampirɗen non enen militant UFDG. Bien, soi-disant. Hannde sa yii mo RPG no wulla, wata jalu mo. Parce que enen, kono non min, ino satta yande, parce que min, ma mi escroc-jo de ɗum min. Sa yiɗaa lan, mi yiɗaa ma. Ah, min ɗon. Kono non, feƴƴinana yo anndi min, mi jaɓataa ɗum, hay gooto. Min RPG ko wondi men ko weɗuru. Kono wano président Cellou Dalein, min ɓen ɗon no muññi ha. O esprit de vengeance alaa. Kono non min on, mi alanaa ɓe esprit de vengeance. Kono non ko ɓe geri kon. Ah! Ah! Luwa on no duwa rewde de. Haa. Mo suuɗaaki wecciniima ta suuɗo bentoɗaa mo. Kono, ka politique, alaa basi, menen non mo ukkike men, men peeñanay mo de. Ɓe holli o esprit de vengeance alaa. Kala communicayɗo, hay si yennaama ta yotto. Haray ko toraɗaa, ko yaa noddutu. RPG won ton huunde wootere si ɓe faalaa. Si ɓe faalaaka. Ablaye Ba Kindiya holli. Goɗɗo waawataa ma tooñude. Bento ma, o piya ma, o inna on jaliday. Menen ɗo, meɗen ɗo. Ay non ɗon. Non menen, meɗen ɗo. RPG haray ko welcome. Certes esprit de vengeance. Cellou Dalein wanaa gaño mon. C'est pas votre ennemi. Pareil que d'autres aussi, pareil que tout le monde. Donc, c'est juste pour vous dire, haray ɗum ɗon ko yo faamu, wonon prudent, wonon compétent, e huunde nde jokkuɗon nden, tawata hara wanaa esprit de vengeance. Si ɗum lanni, yiltitoɗen Conakry. Weltanoɗen Colonel Mamadi Doumbouya. E ko ardini sécurité leydi ndin kon, ɗon anndi frontière Sierra Leone Guinée on, on ɗon udditi, haray ino lutti telen Guinée Bissau a Sénégal. Haray non e ɗi frontière ji ɗo, haray o andintinni ko Alpha Condé sokuno lebbi lebbi. Kanko o udditi ɗum e nder yontere. Haray kanko Colonel Doumbouya o holli, himo nodditi Guinéenɓe ɓen fow, fow ko gootum e nder leydi ndin. Haray no tawa ko rôle tawata mo fow no faalano yo waɗu ka leydi men. Si ɗum feƴƴi, kanko Colonel Doumbouya, himo duwa anndutugol ɓe yimɓe bonnanaaɓe e nokkeeli buy e saare nden. Ɓe cuuɗi mum liɓaa hannde, tawi ɓen ɗon ka yaasi woni waalude, walla ko bakiiɓe no yaawi non haa ko goonga maa. Kono woko ko muusu maa o ko ɗum innata no muusi. Ɗon ko goonga, hino yaawi moƴƴa ko yimɓe ɓen yahata wullitoo fee makko, kono mo duwa ƴettugol note, o anndita ɓee Gineyen ɓe, ɓe cuuɗi mum liɓaa e hoore tooñe, e o yejjitaali fii muuɗum, o waɗay ko o waawi kon. À la prochaine étape. Si ɗum gasii, wano ka minji, sukaaɓe buy hino gollude ton. Hiɓe wakkili. Kono salaire maɓɓe on no fanɗi tawata. Ɓen sukaaɓe e sonnaaɓe wonɓe ton, wano ka minji Boke, ko nannditata e siga ɗin piiji ɗon. Ɓen ɗon kadi, hiɗa duwa dartugol fii maɓɓe. Sabuna, ɓe gollay ko tawata ka jawdi buy yaltata, kono kamɓe ɓiɓɓe leydi ndin ɓe nafitorta. Hiɗa duwa wattugol e mum, parce que ka holluɗaa ɗon, wata mine on fermu, wata endroit ji business ji ɗin wata fermu, e kono ɓen gollayɓe ton kadi woni hara ko Guinéen ɓe, ɓen ɗon kadi hiɗa duwa yahugol wattana yila e maɓɓe. E musiɓɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare o saa'i ɗo, nokku kala ko ndaarirton lan, haray on anndu, fewndo ɗo ni Lagine mo bonna hula, mo kala hino yaade, hino weltondirana. Hannde so on yii e retour o kanko kondino Ibrahima Diallo e Jeni Alpha, Ɗum ɗo holli si a gollanii leydi maa ndin, a piiranii leydi maa ndin, a wontanii goonga kan, haray jamaa on yejjitanaama, Guinéenjo on ko reconnaissant. Donc, yo Alla wallu en foolen, waawen ndaarde si en waaway heɓude invité-jo men on, kono no hollirnoo non. E ato en feƴƴude piiji goo. Abbe mi ndaara si mi waaway mo ƴettude ɗo. Ay menen si men yewti on ɗo haa janngo. En wonay ɗo haa weeta. Ara no wela buy. Voilà. Abbe taw ƴetten invité-jo men on. Sikki aray mo ndaarude. Ah. Kanko ɗo mi woni noddude, l'invité. Bon. N'a pas encore pris, hein. Il n'a pas encore pris, peut-être il est occupé. On va l'attendre un peu. C'est juste cela. Attendez, je vais essayer de le rappeler. Là, ça sonne, hein. Bon. Je sais pas, je l'appelais multiples fois, il n'a pas pris, comme on avait prévu, il va venir à partir de 21h, mais nous sommes là déjà, il est 21h16 minutes. Ainsi, est-ce qu'il y a des gens qui veulent intervenir, juste deux personnes ? Si il ne vient pas, on va essayer de dire au revoir. Parce que là, je l'appelle des fois, il prend pas. Donc, c'était même notre invité des jours. Mais si je ne le vois pas là, il faut que je lui dise bye. Non, je ne le vois pas. Non. Pourtant, il est connecté, mais je sais pas, il y a quel problème. Donc là, je vois, peut-être, il a gagné un contretemps. Je suis obligé de dire bye. Parce que là, je le vois en ligne, mais pourtant, il m'a dit 21h, hein. On est déjà 21h. Donc, là, il faut que je vous dise bye, hein. Aray, problème, c'est pas à mon niveau, c'est à son niveau. Donc, c'était notre invité du jour. Comme on ne le reçoit pas, aray wanaa mi. Voilà. Nodda mo nde wootere, so ƴettaali. Alors, on est obligé de vous dire à demain. Allô? Waka pew min na baayi goy. Ok, miɗo ndaarde journal RTG o quoi. Eyo, on pari? Ah, mi jooni mi hurtike ɗum ɗon kadi. Eyo, aɗa ɗo ndaarde journal RTG on. Jooni awa commenté. Jooni so woni prêt, on nodday. Non, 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 a commentay tun. Ok, ok, pas de problème. Avocat noir. Ouais, ouais. Ouais. Big up, on jaaraama. On jaaraama, ko fewndi? Ko fewndi ton? Awa, alhamdulillah. Jooni ɓernde nde waalike ka. No wayi hannde ko débat honɗum wonɗe hannde? Ko liste détournooɓe, jogiiɓe galle jen Lagine fof ne. Abo mi itta kufuna on, hara mi peeñanay ɓe fof hannde moƴƴa. Mi ittana kufe on on taw. Abi avocat noir, on a un invité là, on va lui prendre après, on te revient. Comme toi, tu es en Occident, lui, il est en Guinée. Awa, awa, awa. Cool. E avocat noir ko gentleman. Hannde mais tout est ordonné quoi. Kotto Aliou Kona. Oui, allô, Paykun Saare. Fewndi. Oui, allô, Paykun Saare. Ngal payngal labangal nantungal innde. Payngal ngal waawa waɗe a payle. E hannde men humpitike e kanko Koto Bobo UFDG e ɗimmoojo makko gooto hiɓe waɗi accident. Est-ce que ko goonga ka ko fenaande? Hii, ko non tigi woniri, e ɓe yawno jaɓɓagol e leaderɓe men ɓen, ɗum ko leaderɓe ɓen ka FNDC, Ibrahim Diallo, e on no Seeku Kunduno, e wawɓe no wa ɓen wayi, ɓe yani ka otooje, ɓe yani ka otowal ton, kono Alla waɗi ni, ɓe naɓaama ka laptaani. Ɗum ko Boobo UFDG, e combattant-jo moolanaaɗo ka UFDG, e oya on no Pasi Konde, on ko ka communication UFDG woni. Donc haray ko ɓee ɗiɗo wonno ko yani, mais kono men naɓii ɓe ka laptaani. Voilà, Koto Aliou Kona tawaaɗo e communication on ka UFDG. Wano goɗɗo si no faala inscrivagol ka communication UFDG, parce que wano hannde, a jenti lan? Hii, miɗo jenti on, miɗo jenti on. On anndi hannde buy yewtay fii UFDG, hara e yimɓe wonɓe ɓen ka cellule communication anndaa fii makko. Exemple, on buy no woodi, mi fuɗɗora wano hoore an, hara ɓe alaa inscrit holluɗo ko e message UFDG ɓe woni feƴƴinde. Sabuna wonugol blogueur jo yewtoowo fii leydi e yewtoowo fii parti politique, ɓee ɗoo ko yimɓe ɗiɗo, kono wonaa laawi gooti. No wayi wa deftere njanndude e defte cewɗe. Jooni non, wano ɓee communiquayɓe au nom de UFDG, ɓen ɗon si no faalaa yawgol e ngol laawol, ɓe inscrivo e communication, hara kala ko ɓe yewtata, exemple, si ɓe yewtii ko UFDG nanngitirte si tawii feewaa, ko honno ɓen ɗon gerdata? Voilà, no yewtirɗon non, ko non tigi woniri. Anndi si wonii golle yaltii, mo kala iwray ka woniri ɗon wallitoo fii yo golle ɗen waaw marsude. Donc, no woodi yimɓe buy tanƴiniiɓe ka communication ɓe waawata wallitorde. Ɗum no woodi woɓɓe goo ka sensibilisation, no woodi woɓɓe ka implantation. Jooni non ka communication, fii yo on tigi waawu taweede ka cellule de communication maa communiquayɓe UFDG ɓen, ko yaa alu ka structure ji ka base. O UFDG wonɗo ka quartier ma, etoɗaa winndoɗaa ɗon. UFDG wonɗo ka commune ma on, etoɗaa winndoɗaa. Ɓen non kadi ƴawnete non haa tawoya, a tawaama ka structure nationale, hara hannde kadi ɗa waawi yewtude au niveau national. Si tawi ko ley ko quartier, ɗa waawi yewde niveau quartier, sinaa ɗum ko niveau préfectoral, ɗa waawi yewde niveau préfectoral. Ko non ƴawri haa niveau national. Wona onon blogueur ɓe njanɗuɓe, moolanaaɓe, wona maa ni, e fayda ko jokkuɗaa ɗoo kon, hiɗa jokkani pays on fop. Parce que ɗoo a wallitoto e tigi tigi fii yo goonga ñiiɓu, telen e leydi ndin fow, a wallitoto tampuɓe, nawnaaje e ɗuma, a wallitoto artiste ɓe, a wallitoto jeɗɗi ɗin fow majji, nokkeeli ɗin fow. Si tawi non woni men, no men faaliraa non, mbay hiɗa gayna, men addii ma ka UFDG, no gasa woɓɓe sabu tun, ɗun ɗon tun hara kamɓe ɓe yiɗaano UFDG, ɓe waawi bulookude ko ɓe wonnoo arde walli sabu ballal ngal wonnoɗaa waɗde ngal. Ko ɗun waɗi haa wona onon si tawi woni haqqille mun no yahoyi e mun, hiɗon waawi men contactoyde ka privé, men tindina e on no gerdoyon. Kono meɗen ɓuri tanƴinaade ka wonɗon ɗoo, hiɗon waawi wallitaade ɗoo, ɓuri hay wonɓe ka cellule de communication ɓe. Ko ɗun waɗi wurin min ka cellule de communication mi woni. Kono miɗo ari ko min tigi woni yewtude ka men ɗoo, ka page men ɗoo, fii yo yimɓe buy waawu heɗitaade, humpitoo ko honɗun fewndii ka leydi men. Voilà, ko ɗun waɗi alde artiri ngal lanndal, sabu na men humpitike ka président Cellou Dalein waɗi yewtere hannde, ɓe anndintini kala on neɗɗo yewtoowo fii UFDG, yo accu ko wiyetee ko moquerie et esprit de vengeance. Donc, ko ɗun waɗi huunde fow si yewtaama, jooma hakkil faama, sabu na hannde si wi'aama communicant, on fait partir. Kono ɓe wi'i ko anndini neɗɗo on ko nokkuure o jeyaa, ko si mo mari carte d'identité walla passeport, holli e kaydi jibinannde. Ɗun no fow ko waɗiraa, wanaa fii haray ɓe anndaa ko ɗon jeyaɗaa, kono ko holli kon, bien sûr, ko ɗon jeyaɗaa, ko ɗun ɗon woni seede on. Donc, haray président Cellou Dalein anndintini kala yewtoowo fii parti UFDG on, haray ko ɓe toŋi tawo ko yennindiro, ɓe toŋi ko wiyetee kon esprit de vengeance, hiɓe toŋi ti hannde kala on jaabotooɗo ko metti tawata waalanaaki on. Kono yi'uɗon. Voilà. E ko non tigi woniri, ɗa anndi président Cellou Dalein Diallo ko aadenjo moƴƴo, newiiɗo, annduɗo ko faalaa. Jooni non tawi ɗee balɗe ɗoo, e menen communicant on, min nay menen communicant on fow, tawi tigi tigi on, men alaa accude RPG yenna no ɓe woowiri yennirde non. No woodi woɓɓe goo wonɓe wolde fii nouvelle génération. Inna jooni ko yo ɓee ɗoo pottine, ɓee ɗoo adde. Meɗen jaabaade ɓen. No woodi woɓɓe goo hay tawaaɓe e diinaaji, wonɓe yewtude piiji goo, meɗen innude kamɓe kadi haa yo ɓe jonnu telen ton diina kan sukaaɓe ɓen. Donc ko ɗun non waɗi men hannde yewta fottana yo Alhaji Sellu aretu ɗun ɗon. Ɓe conseil jamaa on fow haray mo kala yo accu wota jaabondire ka réseaux sociaux. Yo men terto yimɓe ɓen, ɓe mo kala wowla opinion ko faalaa kon, ko lutti kon, haray ɓe sufli fen on, enen yen kontin mobilisugol yimɓe ɓen, sensibilisa jamaa on, fii yo yimɓe ɓen artu tawta en ka UFDG, ɗun ko yawnooɓe ɓen, maa ɗun ɓe araali haa hannde UFDG. Ko ɗun waɗi haa ɓe inni wo men torike Dumbuya, yo accu Gineyen, ɓay Gineyen no fini, no faami, no anndi ko faalaa, ndaarana hoore mun woota, joƴƴinana hoore mun président de la République. Voilà, mi humpitike kadi fewndo ɗo telen Conakry, e piiji ɗin ko goonga hino ɗuyti ka marché depuis Dumbuya ari ka ɓurtu sattude. Ii, on anndi o ka Gowa, e Serif Abdallah torike commerçant ɓe ɓen fow, yo ɓe waɗ sacrifice, yo ɓe ndaaru no ɓe ɗuytira prixji ɗin seeɗa seeɗa. Haray ko ɗun waɗi ɗee balɗe ɗoo, woodi commerçant ɓe ɓen goo ɗuytuɓe seeɗa seeɗa, kono haa ni lannaali. Ɗon anndi ɓeydo prix on jokkaa fii ko ɓay ko commerçant jo on ko ɗun o faalaa. Ɓeydo prix on ko jokki, ko impôtji ko oya ittinaa kon, transport ko ittinaa kon, taxe ko ittinaa kon, frais on fow o ittata o fawa ɗun kun makko kun. Donc non hiɗa waawi muññaade kun maa kun seeɗa fii innugol a ɗuytanii yimɓe ɓen. Ko on ɗoo prixji ɗin, hay si ɗi ɗuytaaki, ɗi ɓeydaaki, donc ɗi woni stable taw gila ɓee ɗoo ari. Haray ɗun ɗon c'est un acte à saluer. Voilà, très bien, min humpitike CEDEAO, ɓe waawaano yaadugol e Alpha Condé, kono ko ɗun humpiti ɗon ko feƴƴi nder ton? E woodi ko wowlaa ɗon buy, jooni sen konton, e sen ƴettii tun jooni communiqué ko CNRD on wi'i kon, ko ɓe wi'i wondema haray ɓe newnantaa gooto yaadugol Alpha Condé, o wonay ɗoo, ko ɗoo o luttata. Haray kadi ko kamɓe anndi ko honto o wonata. Jooni non woodi journaliste ɓe goo jeyaaɓe Jeune Afrique, maa ɗun jeyaaɓe RFI, innuɓe wondema Alpha Condé tigi faalaaka yaade, kono mo faalaa yo acce o yaha e galle makko ɗe o jeyani hoore makko, hara ko ton o yahata o hoɗoya. Donc ɗun non waɗi, e pour le moment, hiɗen anndi ɗoo CNRD on e CEDEAO on waawaali fottande fii yaadu Alpha Condé ndun, himo gaanini. Hara enen peuple de Guinée ko toriɗen, wota ɓe piyu mo, wota ɓe yennu mo, wota ɓe tappu mo, wota ɓe waɗu mo ko satti hay fuy. Kono non yo ɓe naɓu mo yeeso justice on, o lannditee fii ko feƴƴunoo kon, ko honno ɗun feƴƴiri. Yimɓe waraaɓe, modification constitutionnelle, kala piiji waɗanooɗi ko ɗumanni, humpita en ko honno feƴƴiri. Voilà, très bien. E o saa'i ɗoo, ko honɗun fewndi ka UFDG, ko woni arde yeeso? Jooni nii ko fewndi ka l'UFDG ko fuɗɗitagol piiji ɗin, on anndi hari fayda ko wi'etee UFDG kon hari no woodi. Kono hari yimɓe ɓen lancitike, mo kala huli, mo kala woɓɓe nanngaama, woɓɓe daɗaama, woɓɓe heƴii ka mun. Donc, meɗen fuɗɗitaade réunion ji ɗin fow, commission électorale, 42 secrétariat wonɗi ka UFDG ɗin, ɗi fof majji, kala ka bee mun fuɗɗitike activité ji ɗin. Haray neeɓataa kadi men haalna fédération ji ɗin, section ji ɗin, comité de base, mo kala yo fuɗɗitoro ka woni ton, sensibilisa ɓeynguure mun nden, kawtal mun ngal, e ɓe gollidata ɓen fow mun, yewta ɓe projet de société Elhadj Sellu on. Ko nii Alhaji Sellu faaliraa, si ɓe laamike, ko nii e nii ɓe woni gerdude leydi ndin. Voilà, telen non ka CNRD. Est-ce que UFDG ne sent pas menacé par CNRD? Ii, nii, on anndi ko wi'ata kon ko findina jomba ɓe wannoo ñanden professeur men on, Alpha Condé, ko findina jomba, anndi ko train 4 heures ɓe findini mo. Donc, ko maa ɓe kippa tawo haa ɓe maîtrise situation on complètement. Nii, meɗen aynindiri menen e maɓɓe, meɗen encourage ɓe. Ɓay menen meɗen wi'iti nii UFDG ka mouvance woni. Donc, ko menen e maɓɓe laamodi tawo. Haa men tawoya ko wono yeeso to woo, ɗun ɗon kadi si hewtoyi, en ƴettidonoyay pehe on saa'i. Ko woni doo, hiɗen jokki ɓe fannin ko goonga ɓe jokki. Ñande wonoyi wonaa ɗun ɗon kadi, en yewtidanoyay fii mun. E ko Taliw Kona. E nder muɗum, hannde men yii e kañum maire on Kindiya, no inna Alpha Condé no duwa hewtugol place Koroti, sabuna o waɗuno ɗon fii tooñugol ɓe kamɓe ka UFDG. Kono no yiiruɗon? Ii, ko non tigi woniri. E maire on Kindiya, ɗon anndi Ablaye Ba ko sagata, mo sagataaɓe hawtiti manti, ko suka mo wi'aali, o wi'ataa ko o waɗataa, o waɗataa ko nafataa. Kelɗuɗo e sagataaɓe ɓe UFDG hoolori ɓen. O yewtuno konnguɗi naniiɗi, o wi'i wonndema Alpha Condé piyetaake, yennetaake. Kono non himo fota natteede Koronti, o yi'oya kaso ngo moƴƴinnoo ngon. O ñaawiree doyi, si tawi mo bonni, si tawi vérifiyaama, tawi way bonnereeji feƴƴinooɗi ɗin ko kanko, o fawee sariya yokkee mo. Si tawi naa kanko, o accitee. Buy non no tanƴini karan, ɗun ɗoo feƴƴita, ko feƴƴi ɗoo kon fow tawata o anndaa fii mun hay seeɗa. Kono non ɓay ko sariya on ñaawata jonnita, donc ɗen habbii ɗon. E ka fewndi ɗoo nii, est-ce que hiɗon faalaa yo militanɓe ɓen RPG yennunooɓe on neene baaba yo artu ka parti mooɗon? E o anndi woɓɓe e maɓɓe projet, e dossier on no ka justice. Ɓen ɗon, buy immintinii dossier ji maɓɓe ɗin ka justice. Woɓɓe e maɓɓe kadi, si tawi wonii ɓe artii, ɓe torike, ɓe yaafa, ɓe innaama jooni ɓe yaafike, ko ɓe militant simple, hinaa ɓe responsable, waawi wootande Alhaji Sellu. Haray si tawi wonoyii goɗɗo no santi ton wonndema kanko ko ɓe yenni kon no metti mo, mo waawi portude plainte, on saa'i on anndi haray jooni nii, justice on no woni un peu neutre, ɓe waawi ñaawude. Donc haray ko ɗon fewndi nii. Ah, telen Dixinn ɗon, men humpitike haani Sidi Souleymane Ndiaye, o ittaaka ka tribunal ɗon. Ko non woniri ka wanaa non? Ii, ko non woniri. Ɓe memaali e procureur ɓe ɓen, ɓe memaali kala ko wiyetee juridiction o. Ko ɓe itti tigi tigi ko ko'e njane ɗen, ɓe député ɓen, e ministre ɓe ɓen, ko ɓen ittaa taw. Donc, place o itta so koy ko hewtaaka taw. Ɗon anndi ko si ministre de justice aroyi, ko on proposata yo ɓen ɗon on fow memmine ittoye. Kono, nii ɗoo hiɓe heƴi taw e nder ngaykun, hiɓe fanki ton buɗe. Haray non ɓe waɗa ñande o communiqué. Kono, hiɓe heƴi taw dey. Ah, ok. Fewndo ɗoo nii, tele Lagine ton, ko honno état laawi ɗin fewndori? Coupure de route ton. Haray nii ko wiyetee laawi kon ɗon anndi en heɓuno malheur e yawɗen Siin, enen e Siinwaa ɓen siiñuɗen, wonndema ɓe aray ga ɓe moƴƴinana en laawi vers 20 millions de dollars. Donc, kono enen kadi inɗen yo ɓe ar ɓe jasa yokkee ɗum ɗon ka Boskit. Gila ɓe halduɗen e nder 36 mois. Kamɓe ɓe jasirde ɗuma on jemma e ñalorma. E on no leydi ndin ɓe jasude jemma e ñalorma ɓe naɓude. Golle ɗen fii laawi ɗen hiɓe waɗirde ñalorma tun. Donc lebbi tati e on no 36 mois on timmi, haani ni laawol ngol buusaali. Ko anndirton kadi gouvernement men on fina e seeɗa, ɓe jasi gila Kooyaa ɗoo haa meemoy Daabola, haa Kurusa to, donc ɓe jasi laawol ngol fof. Nii laawi tigi tigi on alaa ka leydi men ga. Sinaa ɗum, e o leydi ko wonaa jaseede ka men to, ko duwaa kon normalement ko addugol ka men ga usine ji ɗin, hara ko ga moƴƴintee naɓee ka leyɗe porto ɓe yeeytoya. Kono on anndi hay fula musu no ɓuri o gouvernement feƴƴuɗo ɗo finde. Fula musuujo kala yiirata no yeeya ɓiraaɗan nagge, ɓiraaɗan ɗan ɗum. Parce que mo anndi heɓantaa mo mbuuɗi buy. Donc ko yo fenndu ɗan haa ɗan wonta kosan so yeeya ɗan. Enen non leydi men ndin ɗoo haa nde fenndude ndi haa ndi wonta leydi moƴƴiri, ko eɗen henndaade kisan yeeyoyen, hara en habbaaki haa ɗuma. Donc ko ɗum woni ko sonji pays men on. Donc haray ko ɗum woni ton. Koto Aliou Kona, donsooɓe yawnooɓe ɓen telen Gaawal haa Kuusitel, ko honɗum humpiti ɗon? Hiɓe ton haani ka honno woni? Ehe, a nanii ɓe wonay ton, ɓe tanƴini heɓugol ko junngana ɓe, ɓe wiino ton. Ɓe nanno kaari en laamike tun. Mi anndaa si ko oto e si ko honno. Ɓe hooti toy, ɓe hooti dow ka maɓɓe, jooni ɓe alaa ton. Donc, haray ko ɗum nii nii fewndi ton. On anndi ton nii nii, kawu préfet ko njanɗa paɗen. Ko gardiijo woni ton préfet. Donc, anndi laamu, ko ngu mari masiibo tigi ka demaarugol e ka daragol. Donc, nii nii fof no mefiyi taw. Haa ɗum ɗoo annde ko on to woni fokkutude. Très bien, Koto Aliou Kona, fewndo ɗoo nii, est-ce que UFDG hiɗon faala participude, exemple, si ɓe inni ɓe ƴetta e président Cellou Dalein, e premier ministre, chef de gouvernement de transition, est-ce que onon UFDG on wakkiloto? E menen men yewti, e Alhaji Cellou yewti, jamaa on fof, kamɓe ɓe tawetaake e affaire wonoygol premier ministre maa ministre. Haa kadi meɗen tori kala wonoowo premier ministre maa ministre yo taw on tigi wonata candidat fii élection wonɗo arde on. Alhaji Cellou ko faalaa wonde ko candidat fii ka présidentielle. Haray ko hikkii ɗon kon, maintenant luttuɓe ɓen ɓe fof maɓɓe, e membre ɓe UFDG ɓen, cadre ɓe, ɓe wona min ni, wona an, wona goɗɗo goo, no waawi immaade tawee ka CNT, tawee ka gouvernement, tawee e ɗee placeji luttuɗi. Kono Alhaji Cellou, kamɓe ko ɓe habbii ko haa élection on fewndo, ɓe immo wootanen ɓe, ɓe wona président de la République. Mais non, sago men, cadre ɓe men ɓen tawete e organe ji ɗin fof, fii en wallindir no transition on yaarira no goonga. Hara ko goonga o yaari. Voilà, UFDG ko fewndo ɗoo, ɓe faala yo Paykun Saare yaw Lagine, kaa ko tuma élection ji ɗin fewndi? E saa'i Paykun Saare ari Lagine woo, ko saɗi makko ko tooli. Kono si tawi teddungal ngal timmay tigi tigi, hara ngal timmay no mariri valeur non, no teddiri non, no woniri aaden kelɗuɗo finɗo non, sago amen o accay haa CNRD on ɗoo jooɗoo fota, Assemblée Générale on fuɗɗitoo maa campagne on fuɗɗitoo, hara so ari yimɓe buy no woodi men hollay jamaa on ko kun Paykun Saare fewndo blogueur dogaynoo, fewndo ɓeeɗaa e ɓeeɗaa en yaaraynoo ton ara naata e hôtel hoy, yiltoo wowla ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, kanko o woni ka o woni ɗon, o inni miɗo ɗon, miɗo defandi. Ah, problème de connexion. Allô? Haray tawo goɗɗo noddii mo, o heɓi problème de connexion. Ɗon anndi so yii tigi, min mi ƴetti exemple on e hoore am, mi fawi e mooɗon ko kala wonɗo communiquude au nom de l'UFDG, yaw ɗaɓɓa kaydiiri hollude ka militant et sympathisant et communicant de l'UFDG. C'est très, très important. So yii mi waɗii ɗun ɗoo, mi inni on hay min mi alaa, ko fii an tigi ya wakkilo yaha ɗaɓɓoya. Donc, ça fait partie du combat. On va essayer de les rejoindre pour d'autres questions. Eɗon anndi Avocat Noir kanko kadi hara himo habbiti en jonnugol en toɓɓe buy. Ɗon anndi CNRD e buy nodditi lan fii yo mi yaw telen Lagine. Kono est-ce que onon abonnéɓe ɓen ɗon faala mi yaw Lagine? Ɗon anndi mi yaadu an Lagine naa ko satti. Kono kala ko yahanta, hara ko ko servata. Na yawgol to fii no faala yaade de. E yolele, taali ko naari. Ɗan hendo ko ɓe inni wota duufu ko muuɗuɗa, wota ta muuɗu ko duufuɗa kon fow de. Voilà. Accu mi lanndo koto Aliou Kona fii wonde. Ƴettu ɗon koto mahen, lanndo ma. Koto honto non Laval ma lanndal ɗo, président Cellou Dalein haɗi goy. Ko honto non première dame o woni? Hajja Jene Kaba. E ɓen seeni no Faransi gila oya saa'i. Ɗa anndi alaa mo laamu Alpha Condé ngu waɗani ko satti hewtitii ɓen non. Kono tawi ɓe waawataa wowlude on saa'i. Ɓe tertii ɗon, ɓe ronki wowlude ka kene, ɓe yawno Faransi, ɓe artaali taw. Donc, iɓe ton nii, nii, nii. Haray, kono iɓe deƴƴi ton buy. Awa, enen kadi, ɗen tanƴini, si ɓe deƴƴi ton, haray ina enen. Donc, iɓe deƴƴi ton nii, nii, nii. Haray ko ɗum woni. Jooni men yiɗo bandiiji ka Alpha Condé buy, kaydiiji ɗin ɓe holluno yo jatte dey, VA on buy daranaama. Ñande ɓe yahanno Bantama Sow, ɓe ƴawni mo ko oto, kono no yiiruɗaa? Wuy ɗon anndi VA je buy, ministre ɓe ɓen, e ministre conseiller à la présidence ɗum no noomano dongal, otooje mun ɗen addaama ka Palais du Peuple, ɓe inni yo ɓe nattu saabiije ɗen e kaydiiji maɓɓe woyatirɗi ɗin, ɗum ɗon no ton. Jooni non ɓay Bantama innaama yo naɓu, e o nenni, gardi ɓe immi ko yaana mo, o jonni ɓe saabi on, ɓe inni o en yaada e naɓa an tigi. Ɓe naɓi mo, o yehi, o inni hino saabiije ɗen, mi jeejii on, accee mi hewtitoya ka an. Haray mi miijino nun accude haa janngo mi naɓa. Ɓe inni awa waaloto Tuuba, o waali o tuubi. Ɓe acciti mo ɗon, o ƴetti taxi o hooti. Eyo, jooni non men humpitike ɗo tele Lagine dey, diaspora buy yahi, kono Colonel Doumbouya jaɓaali ɓe naata ka nder salle ton, sabuna o ndaaro no haa o tawi ɗum ɗon nafa ɗuuɗa. Dongal, no woodi diasporaaɓe artunooɓe tawi Sékou Touré follaaki, ɓen no initi diaspora. No woodi yawɓe haa Kure Malen, jasi kaŋŋe lebbi ɗiɗi arti, no ko diaspora. Yawɓe waɗi journalier Dakar balɗe tati ka usineji arti, ɗum ko ɗum wonti diaspora. Donc diaspora nii no ɗuuɗi Lagine ɗo. Ɓay tun lanɗo on wi'i diaspora tawete, pilaasiiji maɓɓe ittete. Donc gila ɗon jama on buy no waɗi, ko menen woni diaspora, ko menen woni diaspora. Fii si pilaasoy koy yaltoy hara ko kamɓe enndotoo. Donc ɗon kadi ko difficulté moolanaaɗo, gooto waawaali senindirde ɓe taw. Koto Aliou Kona, ka fewndi ɗoo nii, men humpitike dey ɗi partiiji politique ɗi men haynii ɗoo, ko karan men annditiri président Cellou Dalein. Est-ce que ɓee ɗoo fow no doit yawde ka élection? Plus que 300 partis ko men haynii ko. Ay ɗum ɗoo kay fow ɗon anndi hiɗon anndi parti politique no mari vocation présentagol e woote. Maa ɗum ɗowtugol goɗɗo fii si on tigi laamoyke, yo jonnu mo pilaasi. Jooni non ɗon anndi ɓe lanndoyto si woote ɗen heɓi, si woote ɗen hewtii, ɓe lanndoyto mbuuɗi buy tawata parti oy goo waawoytaa tenoyde. Donc ɗi fow ɗi waawataa présentaade. A en heɓoytaa ɗoo 50 wawɗi présentoyaade. A kadi ɗi wawɗi présentoyaade ɗon no woodi piiji buy ko vérifiétee ka Cour suprême jooni, annda way est-ce que ko ɓe woni, ko no ɓe ɗumannori non, no moƴƴiri non. Donc haray ko non woniri. Pour le moment, e parti politique ji ɗin waawoyta buy e majji, no woodi ɗoo buy e maɓɓe seppay woni ko motooji jogitii. No jogitii agrément kaydiiji ɗin, no inna ko parti politique meɗen seppida ka laawol ɗoo. Ɓen si innaama yo ittu 1 milliard fii yo wonu candidat, waawataa tende. Donc, ko ɗum feƴƴi, ko ɗum ko wari ko feƴƴi ɗoo kon. Buy waawaano, ko 12 parti yehi. Mbuuɗi ko fii on tigi woni candidat on no ɗuuɗi. E ngal ɗoo wurin men etoto hara yaha 2 milliards. Ɗum hara parti o e mono mana o e koye fow, soit yahay tawta njani ɗin maa ɗum jooɗoo, ndaara men ko men watta campagne. Jooni non Koto Aliou Kona, selon toi, ɗi partiiji aliinooɗi président Cellou Dalein tan 2010, ngaɗi tun ka ɓe gañi ɗoo 2020, ɓe salii aliyaade. Est-ce que onon wonɓe ɓen ka membre communication, on wontani wano yimɓe dam ɓe men mari droit min kontugol, ay onon son takkanto ɓe, min mi takkantaako ɓe. Sidiya Touré, Lansana Fouyanté, Docteur Ousmane Kaba, membre ɓe buy ka FNDC, nanditay ɓe non salinooɓe on ɗowtugol, ñiiɓina goonga mon ka aduna on fokkiti ɗon, ko tawata buy yiltino sinaa siga amen. Est-ce que hannde ɓen ɗon si ali aliyagol UFDG on jaɓay? E meɗen tanƴini ɗin partiiji ɗon, hiɗi tanƴini, hiɗi wiide kanji tigi ko ɗi njani. Donc ɗi aroyta aliyagol. Ɗi aroyta few. Ni si o woote fokkitaama, ɗin immoto inna kanji kadi ɓe wootanay ɓe. Ko si yaama non en cas de deuxième tour. Ɗum non watta ɗo. Ni si yaama woote, no paysage on présentori ni UFDG piyay, kala mo yaadi e mum ka woote plus de 60%. Donc ɗum ɗon no anndaa fow no anndi. Donc ɗo ko honto problème on woodi, ko en cas de deuxième tour. En cas de deuxième tour non, haray on saa'i ko wonɗen ɗaɓɓude ko honno laamortoɗen. Aroyɗo tawti en to wo ini no faalaa en wondu laamoɗen, en ina en, ok, tawtu men ɗo wonde laamoɗen. Enen e makko, jokken deuxième tour on haa sen yahoyi, piyen mo, e piyen mo yaaduɗen on mo deuxième tour, laamoɗen. Sen laamoyke ko enen kadi anndi ko honɗun jonnoyten on arɗo tawti en ɗon. Donc haray ko ɗun woni fii ɗin partiiji ɗon. Sinaa ɗun nii en hawtaa coalition. Hinaa yimɓe fotuɓe hoolorde. Ko ɓen waɗi haa lutte on satti. Sidiya Touré no tawa, Kouyaté no tawa, tawata hiɗen luttudude e maɓɓe contre Alpha, kono hiɓe luttude kadi contre Alhaji Sellu. Donc tawata lutte maɓɓe on no satti seeɗa. Kono ɓay non nii Alla waɗi Alpha Condé yehi, en alaa nii parti gooto mo opposé ɗen, enen ko laamu ngun faalaɗen. Voilà. Donc ko ɗon fewndori. Kono ko maapinimmi seeɗa, haa ni RPG no innude ɓe alaa leader jo, hiɓe holli wo kamɓe parti maɓɓe on ko Alpha Condé woni président on. Ko hombo woni nii, parce que mi yiɗo buy e wonɓe innude RPG, ko hombo woni président parti on fewndo ɗo? Ɗon anndi RPG gila taga Alpha Condé jaɓaali, ko kanko tun woni président. Yehi haa o waɗi troisième mandat, ko kanko tun woni président. Donc jooni non yehi haa o nangaama, jooni kanko woni président, président alaa nii. Donc ɓe mari non kamɓe ka difficulté ji moolnaaɗi, woɓɓe maɓɓe no miiji, haray ko ɓeya musiɓɓe men telen to, ka Alpha, musiɓɓe Alpha ɓen ko ɓen tun duwa laamaade. Woɓɓe maɓɓe no miiji, e ngal ɗo ko ɓe accan kaasori. Donc hino difficulté on, kono ko ɓe eti wo, ko ɓe eti, en waaway e ngal ɗo on piwde kala mo ɓe darni yeeso men. Ko waɗi bilan maɓɓe on moƴƴaa few. Koto Aliou Kona, o militant jo Ma dernière question, c'est vous qui avez fait campagne. O militant jo RPG ɗo exemple. So ari ka parti UFDG, justement pour un troisième mandat pour le professeur Alpha Condé. Est-ce que vous vous sentez un peu Oui. Si monsieur Suma ari nii ka parti UFDG, ɓen ni aray ɓe faala heɓde ton poste. On ƴettay ɓe? O, min ƴettataa ɓe fii poste. Si ɓe ari non ɓe inni ɓe wonay militant simple, wooto e gonngol, min inay ɗum ɗon, min waataama ton hannde, ko a citoyen. Haajay ka mon, kono a heɓitataa pilaasi mum. Min ƴettuno mo, kanko tun ari mo jooɗii ka quartier, min addi mo, min waɗi secrétaire général fédération e Dixinn. À l'époque, tawi ko fédération gooto. Min acci ɓen gollunooɓe ɗon fof, min waɗi mo député uninominal. O yilti, o yawi, min alaa ko woolaali leñol ngol e parti on. Jooni non, ko ɗum ɗoo kadi woni wolde Alpha Condé. Donc, oo ɗoo so o artay, ko yo artu en tant que militant simple. O jooɗoo kadi ka makko ɗon. Si woote hewto, yo woota. Parce que o waawataa addude hay gooto. Wowlii, firti, wowlii, firti. Hannde kadi alaa crédibilité. Jooni wano hannde Alpha Boubacar wonnooɗo coordination e ka communication e ka organisation de campagne mon ton. Hannde so o inni mi faala artude au sein de l'UFDG, est-ce que on jaɓay? Min miɗo tawa, min tigi ko ɓee ɗoo ari, ɓee sooriiɓe, ɓe ɓe winata coup de paix. Ko ari ɗoo libéri pays men on, mi attino, mi waɗi appel direct public ka Facebook, mi nodditi koto an Alpha Boubacar yo artu, o continue a golle ɗen. Ko yimɓe ɓe tawata wakkili no acciti golle mum Europe, arti la Guinée. Continue pendant 10 ans no dartaade nguu njaggu. E hoore avantage ji ɗi men ɗawaa ɗin fow, e ka laamu Alpha Condé men wondidi ɗon. Menen e makko men litidi, men ƴawri, men jolti. Men yehi haa 2021 on mbay ɗoo ɗumannike. Ɓe fodi mo, e tigi tigi on hinaa fodaari de, min nay faale tagaaɗo kala, ko noon tigi ngurndan ɗan ɓeydora. O sikki wondema haray o coup d'État ɗo watta, parce que juhu yimɓe ɓen fof. Alpha laamoto haa 2026. Donc jooɗagol ɗon tun habbo, o alaa golle goo, haray kanko no sattani mo seeɗa. Kono ko waɗi ella, o yahayno ɗaɓɓa golle ɗen, hara o innaali o waɗay pause. Hara o wolnaali hay gooto. Suka no menen fof mi woni waɗde. Men fof meɗen ɗaɓɓoyde golle, men arta ka UFDG, men continue. Kala inɗo ƴettataama golle e hoore ɗum ɗon, tertoɗaa mo. Donc, o yehi non, o inni o waɗay pause. Malheureusement et heureusement, e nder pause on, haray Allah waɗi Alpha Condé nanngaama, piiji ɗin fof fuɗɗitike e zéro, UFDG no woni en bonne position. Haray miɗo torii mo yo artu. Ko sagata wakkilaniiɗo parti on, hinaa fii o erreur makko ɗoo tun ɗumannortoɗen. Parce que no woodi woɓɓe ɓe men jaɓɓii ton, tawanooɓe ko kamɓe wonnoo les premiers ennemis de l'UFDG dans 3 ans, 4 ans, 5 ans feƴƴuɗi ɗoo. Ɗum miɗo waawi citude wona maire on, vice-maire on Matam, ɗum ko Ismaël. Kono woɓɓe goo kadi buy ɓe min miijaaki citugol, lan anndi ɓe, ɓe anndi kamɓe kadi. Hari ko menen e maɓɓe gerdayno ka RPG ɓe wonno, mais ɓay Allah waɗi ɓe tuubi, ɓe arti, men wontidi e maɓɓe ka UFDG ɗo. Donc, tawanooɗo ga liste, si waɗi ella on seeɗa, yehi, arti, haray ko duwaaɗo tolneede, o fuɗɗitoo golle ɗen. Fow kadi no anndi ko sagata wakkiliiɗo, gaynoowo golle ɗen, e kadi himo anndi golle ɗen, himo anndi gollideteeɓe ɓen, himo anndi ko honno gollirtee, e ko honto golletee, e ko haa honto golletee. Donc, ko suga ɓen fota gollideede. Ok, Sule Caangel. E Sulay Caangel woyi mo janngi, mo ɗuuɗi français je njane, miɗo tori kan kadi mo waawi artude. Kono nini ni Alpha Boubacar no mari plus d'importance ka parti ton e di Sulay Caangel. Kono kan kadi mo tora, si tawi himo nande ɗum ko mi woni wolde ɗo en tant que petit frère, meɗen tori mo artugol o continue a combat on ka UFDG. Voilà. Onon non, si yimɓe ɓen wuli, ɓe dogay. Si ɓe dogi, so ɓutti arti, kadi ko ɓe artu. Onon ɗon mari confiance e maɓɓe? Hii, ɗa anndi, hari ka fewndinoɗen ɗa, Paykun Saare ka fewndinoɗen ɗo, ko ka Dumbuya itti en ɗon. Hari sattigoy. Hari ko menen muññiiɓe ɓen, enen muññiiɓe ɓen wontiɗa. Hinaa golle ƴetteteɗaa, hinaa mbuuɗi yoɓeteɗaa, hinaa yaa heɓu hay fuy kala ka memminiɗaa, hinaa yaa wowlu, hinaa ka institution ji ƴetteteɗaa. Donc, hari sattii few. Ɗun ɗon, si a miijitike fota, a ndaaranay ɓe. Wuuray, ñaamay, jombay, mari mawɓe, mari neene no faalaa darnude. Donc, haray ɗin besoin ji ɗon fow si arii e goɗɗo, jamaa on dogay yaagol ɗaɓɓoya ɗun ɗon. Mais si Alla non addii kenun, o addii keneun, haray ko ɓe artu ɓe continue a combat on, ko ɗun ɓuri en moƴƴande. Koto Aliou Kona, o transition ɗo, ko honɗun tanƴini ɗon? Ko neeɓoowo kaa ko raɓɓiɗay ɗon? E affaire transition on ni, ko ɗon fop huli ni. Jamaa on fop, hay président men no mefi wowlugol, fop no tora mefiyagol mo wowlugol fii affaire durée transition. Ɗon anndi ɗon objectif ji tati no nder ton. Ara non ɗun, si wowli, en inni waɗen tinna, ɓe inna kisan a ko ɓayden tanƴini, si waɗaama ko enen wo otante. Donc, hinaa yen wowlu ko en heɗo. Sen fanki, est-ce que sooriiɓe ɓen jooɗotaako ɗon neeɓa, ɗon neeɓa, ɗon neeɓude, ayɓe men goo kadi ka RPG wonɓe innude yo transition waɗe duuɓi 5, wasi ko mandat, ɓen kadi heɓataa sago mum. On faami? Donc, tammun ɗun non jooni, ko si en wowlii kadi, est-ce que parti politique ji goo yeddataa en fii innugol jooni ɓe yeddii en tun? Donc, ko ɗon waɗi haa hiɗen heɗii. Jooni non, ko honto woni proposition o? CEDEAO wii 6 mois. Ɗun ɗon hinaa raisonnable, mais no moƴƴi fii waɗugol pression e agent on. Ɗoo ni ko moƴƴani en transition on ko yo ɓiso entre hitaande heɓi duuɓi 2. C'est-à-dire mo waawi gasude e nder hitaande, maa ɗun e nder duuɓi 2. Kono fuɗɗora woote oy teso koy koy, woote e communal maire ɓe ɓen, e woote député ɓen. Si ɗun ɗon gasi, haray moggo anndike ko mbo laamoto. Après non yahanoya woote président de la République. Donc haray ko ɗon ni, min ko ɗun woni proposition transition on. Ɗon anndi non transition on si laatoto ɗoo, ko maa haray bukku woote on winnditee, ko maa haray piiji buy waɗee, ko ɗon wurin mi toroto ma, yo on hollitan en ñannde woo ñannde, ressortissant ɓe men wonɓe e leyɗe ɗen fow, gila Jawɓe gaa, heɓi Tambacounda haa hewtoyi Richard Toll, si tawii recensement winnditugol ngol hewtii, yo ɓe wakkilo ɓe yaha ɓe winnditoo, ɗun no ɓuri ko ɓe jooɗotoo ton ɓe inna meɗen tampineede ka amen ton meɗen waɗeede ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Si a winnditike, ñannde woote ɗaa immaade yahaa wootoyaa. Donc ɗun ɗon hewtaali, mais hiɗen waawi ɓe prévende kenen ɗoo yo hewtude. Haray ko non woni fii no préparation transition on woniri. Mais sooriiɓe ɓen on anndii ɓe laamike jonte ɗiɗi, ɓe anndinaali en taw ko hombo e hombo e hombo ƴetti laamu ngun. Ɗun no ŋalɗini yimɓe ɓen. Ɓe laamike jolɗe ɗiɗi, haanii ɓe anndinaali en gouvernement wonɓe laamaade ɓen. Ko poste jelu woni ministre, ko njelo e njelo. Ɓe anndinaali en haanii ni ko wonɓe CNT, ko njelo woni composé de. Donc ɗun non ŋalɗini yimɓe ɓen, seeɗa jamaa buy, haray no huli, e no heɗaa non tawo ɓay hiɗen observude. Hiɗen observude ko ɓeynata kon, koɗo no ndaara, koɗo no ndaara. Honorable Ousmane Gawal, ko honno ɓe fewndori? Ɓe deƴƴi depuis ɓe yalti ka prison. Men nanaali hay huunde ko ɓe wi'i boni walla moƴƴi. Allo? Haray ɓe yahi tawo, ɗon anndi en lanndoto tun fii anndugol ko honɗun woni honɗun. Sabu na ɗon anndi Koto Aliou Kona ko annduɗo fii no piiji ɗin woni yaarude telen kan. Haray ko réseau makko on. O ƴetti kono araali tan. Ah. Ko kanko ɗo waawayno en humputude ko fewndi. En waawaali mo heɓude ɗo taw. On anndi élection ji buy waɗete taw Lagine si élection présidentielle yahi. Pavé. Hara o heɓi problème connexion, ɗon anndi télé Lagine ton. Non, min tuma mi faalaa ɗo mi yahay. Na ɗum woni problème. Min mi bonna, atta mi yahay. Ko bonnu ɓurata yaade. Allo, Paykun Saare. Ari réseau mon on yahi, ari meɗen lanndaade on fii honorable Ousmane Gaoual. Voilà, ko connexion on, ɗa anndi ka opposition men woni. Donc, haray muraad ɗin no yetta Jallo, donc ko ɗon fewndi quoi. Ouais. Honorable Ousmane Gaoual ko depuis ɓe yalti ka prison, haray men humpitaaki hay fii ko ɓe yewti, woni moƴƴi walla boni, ko honno ɓe fewndori? Voilà, honorable Ousmane Gaoual, ɗa anndi ɓe nawnuno ka prison ton haa tawi koyɗe ɗen ko karamɓe woni seenorde. Donc ko Alla watta kon, ɓe newnanano, ɓe yalti, ɓe yaari France, ɓe ñawndaade ni, ni, ni. Haray ɓe fuɗɗitoto wowlugol e ɗee balɗe si Alla jaɓi. Ɗa anndi hari hiɓe inna wowluɗo woo yiltitoto to. Hiɓe anndi non ka ɓe iwunoo ton. Donc hari ɓe mefiyaade wota keefeero jooma doole waawu waɗde ɓe masiibo. On yi'i Ablaye Ba, sabu ko o wowli kon tun, o inni Alhaji Sellu gañi woote ɗen, Alpha ko ancien président, ɓe nattuno mo ka o iwu ton. Donc, ko Alla walli mo ɓee ɗoo ƴetti tinna, sinaa ɗun, o neeɓayno wontude ton. Sinaa ɗun, Ousmane Gaoual hiɗe wontidi e makko ka ɓernde e ka kuuɗe, himo tawaa e wonɓe gollude techniquement ka secret e nokkeeli ɗin fow, fii en waaw fuɗɗitaade golleeji ɗin fow. Insa Allahu, ngayuuri ndin fuɗɗitoto yewtude e ɗee balɗe, ɓay ko o yewtata kon no wela yimɓe ɓen. Très bien, Alhaji Serif Ba, kamɓe kadi min humpitaaki fii maɓɓe, ko honno ɓe fewndori? Alhaji Serif Ba yawno ñawndagol, ɓe hewti hanki, haray ko teddungal jamaa on fow, ɓe hewtiti, haray hiɓe jam, kamɓe ɓeyngu maɓɓe, ɓe hewti hankin, haray hiɓe ka maɓɓe, Konakiri ɗoo, e haray ɓe fuɗɗitaade kamɓe kadi golle ɗen seeɗa seeɗa, Alla walli en, ɓe ndikki few, ɓe hetti hoore maɓɓe, ɓe hewti. Haray kamɓe kadi a anndi, hari ko kamɓe fow toŋanano, men yaltinde on tawo, kono hinaa yo on wowlu dey. So on wowlii, men natta yon ɗa. Donc, ɓe heƴi ɗum, ɓe waɗi doy haa Alla addi Dumbuya dumbi mo. Awa, mi weltike buy, koto Aliou Kona, réseau ji Lagine ton ɗon anndi welaa fii. Haray no satti seeɗa musiɓɓe wonɓe ndaarde Paykun Saare. Ɗen weltani koto Aliou Kona ko ƴetti connexion internet makko on kon. O ari tintuduɗen ɗo, yewtuduɗen e makko, lanndiɗen mo toɓɓe buy. Ay ɗon anndi participugol e vidéo live Lagine, ɗum ko mbuuɗi buy. Bus. Donc, réseau makko fuɗɗi keɓude problème. E weltanoɗen mo fota ko ƴetti sayji makko ɗin e temps makko on, o ari, o participi e o programme meɗen ɗo. Haray mi sikki tun, haray ko problème réseau woni ko heɓi e o saay ɗo. Lan anndi jooni en waaway waynondirde ɗo. Donc, c'est ça, hein. Kala ko aanini ɗo, an ko fii Usmaani Ñeelo e aanin ma. Menen men tournino page on ɗon on. Neeɓi, on a tourné la page de Ñeeloy. C'est pas important, quoi. Wari ɗo kon no hecci Ñeeloy. Donc, koto Aliou Kona, lan anndi ɗo haray a heɓi problème réseau. A wontirɗa ton, haray mi weltike moƴƴa e ko acceptuɗa kon invitation on. Haray janngo hiɗen wondi e woɓɓe goo kadi, si Allah jaɓi. Et je vous souhaite bonne soirée. Et ala anndi ɗo déjà woni 22 heures. Voilà, ça nous reste que 2 minutes, hein. Inch'Allah, je vais inviter mon grand frère Madik bientôt sur notre page. Inch'Allah. Si vous le voulez vraiment que je l'invite, il serait là. M'a dit que c'est mon grand frère. C'est un combattant digne. Voilà, bien sûr. Donc, tuma faalaɗon Madikko, vous pouvez faire au commentaire. On va l'inviter. Voilà, il va parler avec nous sans problème. Voilà. Hannde min mi alaa problème, min miɗo wontidi e fof. Yaali ɗo kadi, yaali Avocat Noir, mais il y a pas de problème. On va programmer avec Avocat Noir bientôt. On va essayer d'échanger avec lui. Donc, je vous souhaite bonne soirée et merci à toutes personnes qui ont partagé et participé. Je vous souhaite bonne soirée. Au revoir.